Bon tardi, bon tardi, bon bini den bo programa preferi di deporte, 94.7, Merdia den Deporte, ne programa Batata Cayente kinan. Nos tin awe hunto cu mi, Peter Siberi. Peter Siberi ta fundador di Bon Karate. E ta ta awor tambe na cabes di Bon Karate. Tambe mi ta comprende cu e ta presidente di Karate Bond akinan na Boneiru. Den cuadro di esey nos tin Bon Karate ta ta den bon noticia tambe den siman aki. Mi ke yama bon bini na prome lugar na Peter Siberi. Peter, bon tardi. Bon tardi, bon tardi na tur e radio escuchanan y esnan tambe cu ta wak riba e medianan social. Yes, Peter, danki pa acepta e invitacion. Nos ta kinan sinta naturalmente pa nos bay conversa prome over di e bon resultadonan cu nos a nos a mira cu a a wòrdu a tuma lugá na Kòrsou, a parti di bon karate, pero tambe nos ke pone tambe un tiki spotlight awe riba e parti e deporte di karate mes i nos ta bai amplia un tiki mas den kon esaki ta ta kuminsá na Boneiru kon e ta pasobra nos tur sa bo ta sensei pa hopi tempu kaba. Kimen laga nos kuminsá promé na e lokual ku ta Den boka kinan. Kaba kaba mi ta mira korante ta skibi, Facebook mi a mira e bai, el a bai tur kaminda, el a bai televishonnan tambe. Bon karate ku bon resultado na e torneo ABC na Kòrsou. Konta nos un tiki di esaki, Peter. Bueno, ta asina ku spesialmente despues di fayesimentu di señor Millison, Kombersashonnan kuminsá lanta pa kousa dat despues di entiero mes kiko nos falta den nos islanan. Anto esaki ta Aruba ta serka, Kòrsounan dirigente di Kòrsounan tambe ta serka i mi a splika nan ku mi idea personal ta ku kaminda ku nos mester kuinsa na ABC, right? Fuera bo a kuinsa riba bo isla prome, kaba bo ta kuinsa mas tantu pa den ABC, komo ku nos ta isla ruman lo mas ta mas fasil pa yega serka otro, anto kaba sigui bo destino pa bai regional internashonal. Anto nan a puntra dikon, mi di ku pasobra loke nos falta, anto no ta solamente karate, sa ku mi papiando di deporte en general, nos falta hopi kompetensia. Bo por train kuantu ku bo ke, mientras ku bo no kompetí bo no sa ke bo tin aden, bo no sa kon bo por anda ku bo nervionan, adrenalina, etsetera etsetera, preshon. Anto ta dor ku bo a kompetí, anto haña bo ku diferente Hende ku òf hende òf den kaso ki si ta ekipo di diferente sistema outomatikamente bo knowledge ta subi. Anto e konosementu ei di práktika ei ta pone bo ku bo por progresá i kambia bo mes den kualker akshon, laat mi bisa asina, i kualker momento tambe. Tur hende bai di akuerdo, nan a puntra kiko mester hasi, mi di wèl kiko nos mester kuminsa ku ABC. Yes. Anto den kuadro di nan Aruba a un prome ku a organisá aña pasá, lo ta bai bon, solamente e no haña un prosiguimiento debí ku covid diesnuebe dal aden. Anto um, Por esei ta na 2020 mes of 2019? Na 2020 mes ta tene kaba? Na 2020 sa ke kai den, pero okay. 2019 ya el a kuinsa kaba. Okay. Mi mes bisa van 2020 um, nos di Bonaire ki a hera echt un hopi um, campeonato y torneo. Okay. So mi ta distinguí torneo for campeonato. Torneo pa nos ta preparacion, campeonato ta e parti caminda cu bo mester prueba bo mes. Anto, um, bueno, um, despues di Aruba tabata e intencion di bay Costa Rica, um, Panama, uh, Merca, uh, Mexico y tambe um, Kòrsou mes tambe tabata den. Primer mi ta parti yori den e parti senior ku junior pasobra nos a nos a parti dos nei. Anto yori a finalisé atrobe bèk na Kòrsou mes ku Curaçao Open. Ya, lamentablemente e no a sigui. Anto e tabata e aña ku mi nos kere skor internashonal mas haltu ainda. Den pasado den e kampionatonan Panamerikano nos a skor relativamente haltu, bo bo por a mira e bek awoki no riba e ranking mundial di ku bo ta di karate kaminda ku Boneiru tabata den e parti mediano middenmoot bo bisa debí ku nos no ta kompetí na tur kampionato. So si bo bai esunnan grandi, por ehempel Paris Open, Dubai Open, tur e konan ke bo baña extra punto. I komo ku ya Europa un tiki mas leu pa nos, esei a pone ku ya bo ta keda un tiki tras. Pero nos a bai laga hopi pais grandi, ta un isla chikito asina aki, ku un par di hende. Boneiru ta sobresalí tòg den e deporte di karate. Korekto. Anto esei a pone ku nos ta keda bai mas alto pasobra lo máksimo nos a yega ta entre di posishonnan kuater ku seis. Dikon mi bisa kuater ku seis? Pasobra e posishon tres, right, ta un sistema spesial tin kaminda bo tin ku bringa èkstra ora bo yega e nana. No finalista no no tin e, pero eseinan si bo tin ku bringa entre tres pa kuater pelea èkstra ku ta bai pa di tres lugá. Ok. Anto automaticamente ta kubisa ora nan saka e di tres kubisa ku di kuater e ora e sobrá nan no ta saka nan pasobra nan ta keda e ideanan. Pasobra. Pero nos ta papia na ora di torneo. Kampionato. Kampionato. Kampionato, si. Torneonan tambe ta e mesun kos, nos ta usando e mesun sistema. Nos tin un sistema di usa di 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 sport data. Anto Sport Data ta duna bo tur kos ke men di e ta. Sorry, esaki ta un sistema digitalisá. Digitalisá internashonal. Anto ku ora ei e nan mes ta konta e puntonan bo por hou bei e kada tur kada kampionato, kada puntuahe di kada Sí, e ta peleador. E ta koe e programashon tambe ke men di laga bisa e ta koe e kantidat di bringadónan ku tin hinka nan den pool. Anto e ta shabel nan. Ok. Anto den reunion técnico tur hende bai di acuerdo. Nunca bo na hay dos pais sali contra otro si, pero e idea na di shabel nan wak tur hende di acuerdo. Anto pa sigui. Mi mester menciona e maximum cu a bai den un pool ta 32, pero den e campeonatonan Panamericano bo ta bai haña bo cu dos pool di sesenta i dos pool di 32, ke mende dos bes di 32 ta bin topa otro den un single elimination. Anto con largo asina un un un. Pelea ta dura? No, pelea no. So, si bo tin 32 pais ta bin, bo ta bin topa den single, den un single elimination. Con largo si un evento asina ta tuma lugar? Con. E ta dura diferente dia. Anto pasobra e ta, e ta bai segun categoria, ke mene den campeonato e ta bai segun peso. Ok. Anto nan ta cuminsa na peso, nan ta cuminsa hopi bia ku kata prome. So esai tambe tin competencia, nan ta cuminsa ku kata prome, caba cuminsa ku e pelea. Nan ta pelea, nan ta cuminsa for chikito bai alto. Come peso nan plomo, pero no tin un mat. Awe nos ta bai amplia un tiki mas. Dikon? Ami ta òg, ami a praktiká taekwondo di mi ta mucha kinan na Boneiru, tambe mi a kompetí na Aruba, Merka. Pero ora bo ta bisa bo por bo por praktiká den kata anto bo por praktiká den pelega. Laga nos bisa e persona averahe ora bo ta papia over di karate. E no por saca afó kico Peter ta bisa nos entre kata of pelea. Splica nos ora un tiki mas amplio, ora bo ta bisa nos a participa den kata, kico esaki ta houd in? Ok, kata ta un pelea imaginatorio. Ok. Abo cu bo mes, den esey ta tin diferente di nan, ta depende di estilo, pasobra den hopi estilo ta participa. Anto kada estilo tin su mesun katanan. Anto esei nan bo tin mag, anto bo ta baña bo kuerda ku sinku hende, sinku refri ku ta sinta judge bo a base di wak ku bo stance nan ta igual, bo forsa ta bon, bo focus ta bon, bo ki power ta bon. Asina tur e tur e konan ta wak al final, anto kaba bo ta haña un puntuahe. Anto di esei nan ta wak ken ta gana, anto pa sigui. Esei ta kata, esei ta pelega imaginatorio. Awor, Den kuadro di esaki, den karate tambe tin bijvoorbeeld manera ami ta kòrda di taekwondo pa bo basa di un banchi pa otro, tin un kata spesífiko ku bo mester siña pa ku e banchi ei pa bo por sigui bai un otro. Esaki ta igual tambe den karate? Sí, den karate ta mesun kos. Solamente seko nos e ta no un kata, e ta diferente kata, depende di fa. Ok, ok, diferente de, diferente de, depende di e fa ku bo ta bai, bo mester sa e kata, anto lokual ku nos si nos di Translidí, Kata ta esei ta un pelega imaginatorio kaminda bo ta bezig ta bringando pero bo ta moviendo bo so riba e mat. Anto tin refrinan ku ta duna bo puntuahe a base di bo prestashon na e momento ei. Sí, nan ta judge bo. Exactamente, pero Den kuadro di pasa di fa pa fa tambe er ta ora ei abo komo sensei ta ta evaluá e kata di e persona aki, anto asina ki e por move di un koló pa un otro koló. Korekto. Basikamente, diferente, pasobra tur hende ta pensa pretu ta e banchi mas haltu. No, pretu ta e kuminsamentu. Eksakto, oke, bon, wak. Ta bon, no, ta p'esei nos t'ei, pasobra mi ta kere huntu ku ami tin mas hende ku tin e preguntanan aki. Hiba mi. Banchi preto, ban, fa preto, ora bo yega na fa preto e ta eerste dan. Ok. Primer dan. Primer dan sai ke mende ku bo tin e parti básiko bo e kontrol. Ok. Anto kaba bo tin ku bai master, profundisá mas diep ainda den tur bo téknikanan pa nan mehorá mas tantu ainda. Anto e ora ta dependé estilo, mayoria estilo ta sigui di di promé te dies dan. Ok. Por ehempel, pero entre di, bo bisa, ora bo yega na shete te ku di dies, ta un par di nan na mundo tin ku ta hañ'é. Mas tantu e, ya, esun nan ku a kuminsá den prinsipio ta haña pida nei. Ok. Pasobra no ta fákil bo mester pasa eksamen pa nan. Eigenlijk, laat mi bisa franco, despues di tres di kuater dan, eigenlijk sobrá ta a base di bo propio performance, kiko bo ta hasi pa ku e arte, kon bo ta promové. Bo kone asina ke nan ta judge bo a base esei, nan ta kaba bai un mas ora. Exacto. Laga nos keda ora ei, nos ta bin awor aki ora ei bek riba e parti di e torneo ABC. Esaki nos por mira e ora ei komo un preparatorio pa lokual ku bo a menshona Pan America. Sí, nos tin un invitashon e aña aki sí pa Pan American. Ok. En ki temporada esaki ta? Den luna di oktober nos tin e. Ok. Esei ta na Punta del Este, Uruguay. Esei ta pa senior. Esei ta, esei nos a haña resientemente. I ya, eigenlijk e mester a tuma luga e kuminsamentu di aña aki na mei na Kòrsou, pero dor Kòrsou tabata den e pandemia na aki te. Anto awor aki tòg nan a ripará ku sèrto di paisnan a bai dilanti den komedimentu di e pandemia, anto tòg nan no ke pa para ketu muchu. Debí ku e region di nos, e region spesialmente Sentroamerikano, Suramerika i Karibe, so ègel nos a kai bo e region Panamerikano. Ok, si. Right? Mi ta komprendé un tiki dikon atrobe mi ta usa dis mi lógika di futbòl, meskos ku tin Comebol, Concacaf, anto kada bes bo ta kai per region, Ba kai. bo ta kai den Si. un departamento ku ta kai eigentlik atrobe mi si mi mos pone bon, poi di un Tambe ku tin mundial. Sí, no. no. Bo tin FIFA, despues bo tin CONCACAF, UEFA, etc. Pero tur ta kai boi di mesun Sí, cosa. na de aftakking nan Sí. depende pa region, ke meni pa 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 kontinente, laat mi pone asina aki. Anto den nos kontinente, lo kual Panamerikano, esei ta di Canada bin abou. Ok, bon. I Maar ta full Caribe. eigenlijk Maar e die- no ta e sí. no ta mes ku CONCACAF. Pa aardrijkskunde, sí, pa aardrijkskunde, no, verdad. Paso CONCACAF, ora bo kue Zuid-Amerika bai abou ta bira CONMEBOL, CONMEBOL, correcto. ora bo kue Caribe bai ariba te CFU. Canada, bo ta bira CONCACAF. I bo tin CFU tambe. Sí, CFU tambe. Ku tur esei. Ok, e ta e ta un tiki komprendibel anto, pero esun aki ku ora bo ta bisa ora na Panamericano bo ta haña partisipantenan for di Canada Canada. bai kue te na Chile ku ta keda te abou. Te abou, sí. Full. I Caribe. Master, master. Ke men tur. Nos ta papiando di um, alrededor 1200, 1400 participanten. Anto esaki ta den categoria senior sorry. Senior di diferente peso. Di diferente peso. Anto tambe nan ta parti nan mes den kata atrobe i den uh, comité, comité ta pelea. Anto ja, um, paisnan manera Merka, Canada, Brasil, zij nan ta bin full, full ekipa, nan ta bin ku, bin bini trankil ku shen piko hende. Increíbel. Unde kone, ke men No. nos, anto e ta, e ta un baka, ki dia mi ta splika un futbolista, un trenador de koi tambe di futbol, kaminda ku karate su sistema ta kompletamente diferente for di otronan. E tin hopi disiplina, hopi respet. Pa duna un ehempel, dos aña pasá nos tabata na Guayaquil, Anto de repente sinti ke un par di coach di Uruguay a decidí ku hasi bochincha durante ku nan ta coach sintá. Anto einan tin regla diferente no. E ora ei mesora ku nan a bai un biaha nan duna bo un warning, un waarschuwing. E di dos biaha bin ta pone e guy para dap deskualifiká e bringador di e guy di Uruguay. A base di e coach? Si. E zona e argumentá e ta papia kontra di refrinan. Ku nan no ta mira kiko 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 nan ke men e ta argumentá e ta ègt pleita. Emoshoná. Si. Esei tambe den futbòl ta mes kos. A base di emoshon hopi bia bo ta reakshoná. Anto seka nos nos tin un karchi geel, di dos ta bira karchi kòrá. Akinan tambe ta mesun kos. Bo bisa tin un waarschuwing, di dos waarschuwing. E diferensha ta, naturalmente, esakinan un coach por perhudiká su hungador. Si. Anto. Den un bijvoorbeeld un otro rango di deporte, di di cosa así, un coach haña karchi kòrá, no necesariamente bo ta perhudiká e hungador. No directamente. Men e disiplina akinan Ta ta mas di un, alto. sí, ta Laat di me explica- sumamente ma ma mas alto. Laat me explica bo kiko e siguiente paso ta. Despues nan a bola raya un mas atrobe, descualifica un mas atrobe di Uruguay pa mesun cos. Caba nos ta ariba nan, ariba e mayornan di e Atletanan di Merka a reuní huntu pasobra nan ta tin un par di gruponan djafó maestro, komo bisa, mayor ku kòne sinegi nan ta grita. Anto den gritamentu nan tin palabra malu ku kòne sinegi. Anto ACC a bai rònt, nan tur nan a reuní, nan di por fabor komo nos komo grupo limitá nos mes na e papiamentunan un palabra malu ku kòne sinegi pasobra nan deskualifiká henter e selekshon di Merka. Bo sa, anto esaki no no ta kosnan ku nos no por. No, esaki ta yama fair play. Sí, anto bo sa laga nos ta franko, nos ta kue e deporte un rato oki, nos ta nos ta kita, pero mi ke gusta e topiko pasobra nos a papiando di disiplina kinan, mi ke mustra e pueblo tambe kon disiplina por ta. Laga nos ku e tènis. Si bo ta tin públiko sintá den tènis, miéntras tantu ku públiko no ta ketu, wega no ta sigui. Pero esei ta un disiplina ku a wòrdu plantá den e deporte. Men ora bo ta menshoná esaki, awor aki nan ta bisa bo mag juich, pero no palabra malu. Esei ta un disiplina ku ta wòrdu plantá den deporte. Nos no ta bai kaminda, bo ta haña un futbòl kaminda, segun mi, Ami a yegi bai partici, mi a yegi bai na un final un bia na Colombia cu 52 mil hende den stadion, Peter. Bo no ke sa mes kico e cantica ta bisa. Pasobra e cantica ta full palabra malo cu 52 mil hende ta, ta, Sí, ta, ta, ta. ma pasa den dje, ne wak dos, tres, cuatro aña pasa nos a bai cu deporte escolar, Arequipa, Peru. Anto e e kapital kontra di Arequipa mester hunga den un semifinal. Ta polis a eskortá nos bai afó kuné. Ful henter e grupo di Boneiru bai wak e. Pasobra ta kos formal tin e den nan. Exacto. Pero mi sa, pero m'a pas'é temporada ku mi mester na Hulanda, m'a pas'é den dje tambe. E nan bo ta mira tòg e e e e nivel di disiplina ku ta nesesario i ku bo mester mantené bo mes na dje na kada deporte. Entonces esun di karate bèrdat mi sa a base di no karate pero vechtsport e ta rekerí un un disiplina amplio personal tambe. Duna mi un splikashon eigentlik di kon esei ta siendo importante Peter. So tin tres parti importante den arte marsial. Un ta rèspèt, dos ta disiplina, tres ta perseveransia, doorzettingsvermogen. Anto di esei kosnan ku ta implantá for den e e atleta for di su prinsipio. Hopinan no ta want'é, nan ta bai. Pero esunnan ku a keda, e outomátikamente ta sigui biba e pida e nannan, anto nan tin ku traspas'é den nan bida diario. Esei ta henter e parti. Esei ta e parti hapones. Si bo mira dikon haponesnan ta bon disipliná ta e pide Ful e nan. pais. Si, wèl, papiando di Hapon kompleto, ta simplemente nan a a planta e rèspèt e nannan, e e e rèspèt, e disiplina, e perseveransia adelantá. Anto esei a pone ku henter un pueblo por krese muchu mas lihe. Anto, pa daba un pida extra tambe. Por ehempel, otro kos ku nos tin, un coach kada dos aña tin ku pasa su eksamen di nobo pa sinta. Den, den karate? Sí, e tin ku pasa kurso di nobo kada dos aña. E dos aña so e ta balido. So kosnan ta kambia asina drástiko i nan ke wak ku bo ta ei ku bo por si òf no. E ta hopi bon. Mi no ta bisa ku esaki, sigur mi esaki den otro deportenan tambe ta implementá, pero esakinan ta e puntonan esensial ku ta bon pa pueblo sa. Mi ke bisa tambe ku eigentlik nos tin e liña habrí, si tin hende tambe ku tin preguntanan por hasi esaki libermente. Peter, nos a sigui mesora tambe tin e. Di Kòrsou, si, nos a kita por aquí. Si, nos a bini esun Kòrsou aki. E resultadonan na Kòrsou. Pasobra mi ta mira un par di potret den korant aki di e atletanan sumamente kontentu. Bo mes ku un atleta wara. Mi ta esaki ta atleta tambe? Esun tin un mucha chikito asina ke chikitu. Esun di kuater aña e prospekto. Ah prospekto ta si. No pero bo tin varios atleta ki nan a komprende hasta Roman ku Roman a enkontra otro den e torneo aki. Konta nos un tiki. Nan tin kustumber di topa otro pasobra dor ku bai ku segun edat nan tin nan tabata e edat di mas yong. Ok. Anto ori nan a sali, en principio ta tin un loting caminda nan a pone nan contra otro, mi a reclama, mi di den niun caminda no ta pone dos. Dos ruman sali. No, no, pero dos di mesun pais. Ok. Niun, niun programa cu tin no ta hacié. Pero nan cambia, anto ori nan a sali cu diferente otro. Anto al final, ya, ta un por gana. Anto nos a pidi pa niun hende no bai coach nan, nos niun no bai coach. Laga nan mes para riba nan mes a base di disciplina ku nan a siña kaba fo'i trempan for di bosan den coaching. Si, anto hendenan a ègt apresiá nan pelea. Nan haña Boneiru su nivel ta hopi haltu. Hopi tremendo pa tende. Hopi haltu nan haña nivel, foral di nan, pasobra nan a raspa tur ku ta tin. Anto um, Pa, si, pa mi comprende bon, pa nos comprende bon. Nan a bringa pa na pa pa campeon cu subcampeon, lo cual Subcampeon, si, den final nan a topa otro, no? Kwen campeon cu subcampeon, dos Boneriano na Kòrsou. Na Kòrsou, si. Mi curpa ta cu e kippenvel sinta aki now, amo. Anto ora nos ta mira un beki mi ke yega na un parti mas ora, pasobra mi ke sa con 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 e aporte mes di tur caminda ta pa e pa e deporte di karate ora ki mas No, esei mi bin djis aki, pasobra mi kriti, pa mi kriti yora aki dena. Pero despues a sigui, nan tras a sigui Ethan, Ethan si a yega bringa, despues el a bai den final, el a perde. Ok. El a bai sali dos lugar. Despues un di nos favoritonan a bai bringa, muchu moen. Menciona nomber. Raisa Wilson. Raisa Wilson, sí. Yes. Sí, el a gana diferente caminda. Eigenlijk, e ta, eh, laat me explique. Foi tempo que bringa, nu no gana ainda. Master. Hopi bon. Na Kòrsou. Pero ta un preshon name. Sí, na, era echt pa mira e preshon. Na Kòrsou la haña e bijnaam The Beast. Tremendo. También di ta, zij ta pasa la pasa. Después ya nada dat tin uh, Jamal. Ela bole, ela queda, ela queda. Invicto, ela gana. Ela queda invicto te ainda. Ainda, bola gana. Eh, bem, tengo mencionar con aqui para nos tende no. Mes horas. Raisa tambe número uno. Cabo bahaya Jamal, Jamal bij boom. Pero pa un, ja, tin bia e referee nan ta wak tur kos. Anyhow, nan no wak su kos pero ja, bo mester kere deportivo. Y a regla net, ja, pa un punto, el a perde. El a sali do, di dos. Anto kaba e kos a bini. Um, Tur ku nos ta pensa, nos a bin ku idea ku nos ke lanta e kos mas. Pasobra nos sa den komunikashon ku tin ku e otro islanan ku e arte di karate kai barbaramente. So nu hende por a traina esal tok? Si. Pafó por hasi algu, ta hombre nan ta ke. Konforme e remiti pasobra kiko laga nos wak kiko nos a hasi ku e seniornan. Ma papia sa ku nos, ma e tres senior ku mende Ku Menciona nomber dan. Ta Kia Sang mi yu. Aha. Tirsa Silveri. Yes. Famia dame. Anto ku. E fam mes a bisa. Si. I Thurston Winklar. Yes. Nos a papia, ne ne nos kiko anke bos nan tin tempu sin hasi nada. Kia te sumar largu, seis aña. So la yu, despues la kuinsa na kiba dede. Nan ta ta para ketu un rato. Sí, en competi mes. Ba dal nan W14 manda nan. Sí, conforme nan a nan a gusta nan sí. Echt pa yuda lanta tur esnan otronan bisa ku tene ki kos no a kaba ban sigui. Anto te esei a pasa. Anto aki a sali dos, Tirso a sali tres. Thurston lamentablemente den bon pelea el a haña un leshon na su wowo. Bon konopi nan no. Caminda cu su cabeza cu su bira, anto de dokter a bisa mi Mi para un rato. Ya, lo yega te einan, y ora lo yega te na di cuatro lugar. Pero en general mi mester bisa cu e presentacion di e muchanan tabata na nivel halto y echt bon. Sí, mi, nos tin un, nos tin un oyente na liña, nos ta duna e oportunidad asina aki pa haci su pregunta. Martha, Peters, un bon tardi. Peters, mi ta skucha e programa aki ku hopi atenshon, anto e disiplina. Mi ta kere hasi Peter e pregunta aki, manera mi sabi ku Peter ta train e muchanan, i e muchanan Tur dia nan ta bira poko mas grandi i nan ta bira bon manera Petrus ta bisa ku nan a sali gampion. Antobra e disiplina ei e ta keda maske ku bo bira grandi, ku bo bira mion ku ami ku ta train bo. Mi kere tende di Petrus e disiplina ei e ta sigui bai ku bo no tin mag di mishi ku e trenador ku ta train bo? Mi ke tene un kontesta. Danki Ibi. Danki Ibi. Mi ta kere, si, e pregunta ta duidelijk. Kon leu e disiplina ta bai? Nan tin baki mi purba. No, pero mi ta kere mas bien loke mi ta komprende Ibi. Dikon Nos mi sa den coaching nos ta bezig nos tin algo nos ta yama life skills esei ta lokual ku bo ta draag e muchanan bij den dje anto lokual ku eigenlijk esei ta un parti ku ta sigui den nan bida e disiplina anto esaki mi sa sigur no mi ta kere vooral den e parti ora nos ta papia over di haponesnan e disiplina ku ta wòrdu introdusí den karate ku ta wòrdu transladá pa e muchanan ki su bida ki efekto abo por duna abo por abo mes por duna. testimonionan over di kon esaki ta trese kambionan den e muchanan su bida pa ku e disiplina aki? Mi por duna hopi testimonio. Tin unnan ku resientemente tabata na televishon den un dokumentario. Menshona nòmber atrobe. Atrobe. Awor ki ta awor ki ta e momento pa nos boost e nòmbernan. Tabata Thurston Winklaar, asta David Lee Winklaar. Tur esainan ta tabata den un programa kaminda ku pa bisa frankamente tene ègt manera nan bisa nan mes ta bisa mi ta mira un tata di pa nan tur e muchanan paso mi ta bota guia nan te kaminda ku por un di e kosnan ku nos a bai mas aleu ku solamente papiando di life skills nos no ta bai solamente riba e parti deporte so ke mende semper nos a puntra konta na skol duna konseho kon sigui na skol kon ki rumbo bo tin ku sigui. Anto asina mi kere pa duna un ehempel semper nos a tuma manera dia Thurston a bin ku Leo Janga despues nan a yama mi di skol pasobra nan ta gusta yama pasobra nan tene ki nan tin dos chuba nan train seko bo enana pero nan gusta spijbel anto mi pregunta nan ta kiko boso no ta hasi pasobra tanto pedagogia ku nan haña mi ke mende mi ta haña ku bo mester por sa mihó tok Mi ke bai nochi mi ke bai den diskushon di enseñansa. Si, meneer di skol dan. Si, pero konforme pero konforme e ora nos a papia ku nan, e ora despues nan a bai al punto di kon bo kita nan di nan por kita for skol, te ora nan ta bai. Pero ta e E diferensha, bo ta mira e disiplina ora ei. Anto hasta despues ya nan guia nan ku nan por sigui te ku un terso nan wak para riba su mes su mes negoshi bayendo bon. Petje af. Exacto, David Anto, Lee Winkler. David ah, ame, ke den menen un tur. Hasta den su vida personal formando den un, un, laat me bisa, kon nos bisa, un imagen di disciplina, Disciplina. a máximo ku ta ah, un, un polis aki na Boneiru ke men. Bo por mira esaki sigur bek ibi um, den Tin e, hopi mas e, i e, mi por me, sa mi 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 gusta menciona nomber pasobra mi ta haña ku ta nan privacidad, pero tin grandi ku bon eigenlijk mi dunando les for aña ochenta. Kuminsamentu di ochenta mi a kuminsá duna lès. Pa bo haña idea kuantu alumno mi ta tin. For di aña ochenta bin ariba. Bin ariba i kuantu di nan despues a bin bèk, kai, bolbe lanta bèk bin gradisí mi. Anto t'esei laat mi sa frankamente wak danki aki nan a dun punti pia ke mi a kuminsá pidié. Pero lokual ku personalmente ta un satisfakshon di mira kada ken yega logra òf despues di tempu bo mira nan bèk sea ku nan a stòp. Nan ta bai hasi otro kos, nan ta keda ku e rèspèt, nan ta bin sega bo sensei, E disiplina. sensei. Anto e ta un kos bale la pena. Peter ta dunando lès mas largu promé ku Rignald Marta pensa di pen traha mi mes. Men pasobra bo tin 41 aña ta bai awor mi mes tin 40 aña di bida ke men hopi tempu den esaki. Sí, anto kòrda bo a kusa hopi mas promé pasobra. Oyente ta na, nos tin oyente na radio, dal bai. E ma ta dispensá mi, Peter tambe, pero Peter, bo tin tin mester di bisa esei, pasobra bo ta un hende ku a duna rèspèt i tina mi ntende nada malu di bo. Esei si, Peter, sòri, bo a duna i mi no ta kere na Boneiru ku tin un hende ku por yama, maske ku bo tambe ta un pekador, pero bo a duna rèspèt. Aki na Boneiru ku ba yega asina leu, pero esaki mi ke pa bo bisa mi. Manera wak, bo ta birando un hende grandi, anto e muchanan ku ta lanta ta bini, nan ta yega un momento ku nan ta bin yega na e mesun kategoria ku bo. Anto bra, nan a yega na e mesun Categoria y tambe hasta por bisa nan ta pasa bo. Nan ta pasa, nan bisa nan ta pasa bo forsa fisicamente. Awor esaki mi ke sa cu nan cu bo a train y pone nan yega te nan cu nan mester keda cu e disciplina cu bo a duna nan, cu nan no tin mag di ni maske cu nan ta mas mion cu bo nan tin mag di mishi cu bo. Danki Peter, sigui asina. Segun mi, si mi, no, wak, segun mi, segun mi, segun mi, i segun mi Ibi ta bezig ta bushando un koki. Nos ke mira un pelea entre bijvoorbeeld un Thurston of un David Lee ku ku Peter. A, a mi ta pone, a mi ta bai ku David Lee. Si. Laga mi, laga mi bisa asina ke wak, temporada di kompetensia pa kada e, kada ken ta un temporada. Right? Normal, um, den futbol tambe de mesun kos na 35 Yes. aña, bo bira veterano, bo ta stop. Solamente den e caso ki a no e ta otro den e sistema locual bo nan mester bira mion cumi pa bisa cu franco pa nan por sigui cana cu e cu e arte cu e karate nan mester sigui cana cune. Anto ta p'esei bo ta traha, bo tin ku traha nan pa nan sigui mañan ku Dios ke. Ryan, abo ta den futbol, bo ta bezig traha awor aki ku e muchanan, pero mañan ku Dios ke tin hende ku mi mi take over. Mi mi tin nan kaba, mi tin un, mi tin diferente di nan. Anto e nan nos ke yega eigenlijk. Anto ta esei bo tin ku krea pa bo sigui. Anto kon ku bai bin bek, lei un kos mi mester ibi, tur e nòmbernan ku a menshoná, e eksperensia ku mi tin, Tempu mi tempu, nan ñun yega ainda. Exacto. Anto. Eric, Eric a di ku mira, Eric a sinta aki na di ku mira, ami si ta bai ku Peter. Abo bai ku ken ku bo ke, ami ta bai ku Peter. Kore bon, en ta por nada, en ta por nada, bo ta tin bo temporada. Mi epoca di, di tabata diferente de pelea, e tempu un ta tin En peso, unda tin nada, unda tin ni protector, unda tin que me di gewoon weg, dal. Sin protector. Dal. Tuma manera. Temporada di mi sita tin protector. Te ago, na manera di bisa dal tuma da duro. Anto, pa pasa den te regio con asina aquí. Anto, ja, bo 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 ta siña bringa cu siña tanto hende cu bo ta keda. Ta pesey mi coaching ta facil, ke bo ta mira e debilidad di un hende, bo mira e parti fuerte di un hende. No solamente den karate, mi mira den tur deporte, bo bisa franco, pasobra bo siña analisa. Bo ta, bo ta analisá e kos mesora, right? Bo ta sa kiko bo mester hasi, of na unda e faya ta sinta pa bo drecha. Anto ta esei ta e, e parti bo tin ku traspasá. Sei ke pa i bisa bo, bo, bo tarea ora bo bira grandi, pa e edat ku mi tin aki, nada mas mi ta hasi di traspasá. Sí. Lo máximo y keda ainda ya e bon ku mi tin ta ku mi tin un don ku prome ku kualke pelea anto mi mester bisa wak normal sin kampeonato nos a train kuater bia pa siman ora di kampe ora na bayendo kampeonato nos a train shete bia pa siman. Hopi bon. Si bo Ehempel pa otro deportenan anto tambe si bo akinan. diskutá dos bia pa dia tambe di na di Hopi na. bon. Disiplina atrobe ta un tiki mas haltu tòg bo ta mira tòg atrobe den deporte di karate. Anto mi ta bai mas aleu, si ta tin alumno aki den lo bisa, no tin nan por ta come prome ku bo saka, bo ta saka ora bo kaba bo sigui train. Si. It's not over until it's over segun nos, anto einan nos ta bai. Anto esei ta e parti di di perseverancia, e disiplina ku bo mester pa bo sigui. Peter, mi ke drenta den e sector awor aki ku mi mester yama batata kayente, anto bo mester pensa di tur e kos positivonan ku tin aki, unda mi por trese un batata kayente pa bo? Bon, mi ke bai riba e angulo aki ora pa e deporte di karate. Nos tin den e deporte di futbòl awor aki VWS a hinka miyones. den e deporte. Nos tin veld nobo di ATC. Oh, mi sa bon bo. Sí, nos tin un na Noord Saliña ta bezig ta traha, nos tin na Rincon aya, um, um, kon e cosa ei? Johan Cruijff. Johan Cruijff. Kon nos por bisa esaki? Un deporte ki ta awor aki sintá pa ku karate. 0,0. Wak, Brian. Ora ta bira un batata kayente tòg? No, no ta un batata kayente, ta gewoon un realidat. Realidat ta, right, tur kos tin haber ku politika. Ok. Politica ta nada mas mayoria. Ku nos tur dos akinan sinta ta politica bieunan tambe. Huntu ku nochi sinta einan. Sí, pero ta p'esei bo konosé bon. Ami konosé bon. Anto e ta e ta mará na volumen. Futbòl ta volumen. Hopi hende automaticamente tur hende bai. Popular. Eigenlijk e no ta base di deporte mes, e ta base base popularidad popularidad teori. Ta base politikeria. As simple as that. Anto. Anto esaki mi no ta di akuerdo kuné atrobe. Ayer mi ta ta sinta akinan ku atletismo, awe mi ta sinta akinan ku karate. E no mester ta asina. Atrobe e popularidat ta wòrdu determiná a base di pais i kon nos hasi esaki. Pasobra si bo kohe Jamaica, atletismo ta number un. I kualke otro kaminda por ta Hapon, por ta karate ta number un. E muchanan mester tin e oportunidat, Peter, pa ehersé e lokual ku nan ta gusta hasi riba un manera. Na drechi. Tin un oyente na liña? Yes, nos ta bai un rato. Ya, alo, bon tardi. Bon tardi. Mi kier a djis duna un opinion conociendo Pedro Silveri, ami ta Pichi Abrams, Elvis. Pichi, con bai? Bon, Ryan. Pedro, bon tardi. Bon tardi, Pichi. Mi conoce Pedro hoy bo, wak. Deportista, bo no ta siña bira, bo ta nace deportista. Anto e amo ki a bira un lider. Anto ora bo ta siña un hende un cosa, segun ami opinion, bo no ta siña tur bo secreto, bo mester tene un secreto pa bo siña bo alumno ta bira mion ku bo. Si mi tin rason, bisa mi no, si mi no tin rason tambe, pasa bon tardi, danki. Pasa bon tardi. Tin cierto sistema tin rason, pero toch a yega un momento ku bo buska traspasá, pasobra nan catch ta otro. So te hopi bia nan no ta capta e locual nan. Ku ku bo ke duna nan. So ta ta un kos ta durante tempu bo ta bai siña. Laga nos bisa ki Peter tin mas ku kuarenta aña bezig den e deporte di karate, ke men e ta tuma su tempu anto dedikashon pa bo yega na e nivel ku Peter tin. Laga esei ta kla. No, pero atrobe wak no ta solamente karate, ma futbol ma sigui un bala teina. Right? Pero solamente na kaminda bo tin ku skohe prioridat. Anto laga mi bisa un di fayanan di nos tempu, right, tabata ku nos sa hasi deporte tur, tur deporte bo ta hasi. Mi ta kere, mi a kere hasi tur deporte. Mientras, lokual ku nan mester a bisa nos tene ki skohe un deporte bira bon den dje anto Boneiru lo krea mas kampion. Exacto. Pero Fiore bo a keda riba tur, right? Anto yori bo ta keda nan pa pa Boneiru e nivel ta haltu, pero ora bo bai internacionalmente Sí, e bo no no ta por, bo no nada. por. Anto esei nos ta mirando awor aki den tur rango di deporte, anto tòg bo ta mira tòg ku ta p'esei bo ta bisa den atletismo nos ta sobresalí, den karate bo ta mira awor aki nos ta sobresalí den region pero tambe den Pan-Amerika i tòg bo ta bisando awor aki e bijdrage Ku ta bin mi no ta bai menshona di unda e mester bin, e ta nul koma nul. Anto popularidat i politikeria ta envolví. Splika nos, sigui riba e parti aki pa mi, E Peter. tabata tin un temporada tin hopi politikeria, pasobra dor mi ta hefe na Indebon, ta tin un koredonan ta kore komo si fuera ku Peter haña tur sèn pa kada rato a biaha afó pasobra nos a biaha. Ñu hende na puntra e hende na mesa, gewoonweg pa mesa na nos gusta hasi redu. Anto gusta papia mal di otro. Nan bisa ku esaki ta un kos di nos. Anto eri kiko nan hasi? Eri di direktiva, e direktiva disidí di saka un karta manda pa gobièrnu den e kuadro di openbaarheid van bestuur. Anto pidi por fabor splika for ki tempu karate ya haña un sèn. Sa kiko e kontesta ta ta? Ni konosé, nan konosé nòmber te pa nan sa kiko nan a yega duna. Exacto. Awor con e con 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 abo ta haci esaki? No me dice así, pasobra mi ta comprende bon, bo ta den e parti di e no, no sé mi federacion, e bond di karate tambe. Con bosan ta haci toch pa por cumpli pa nos deportistanan cu ta cu ta sumamente talentoso toch por yega bijvoorbeeld na Pan America? Ok, tur e cosnan aki ta parti educacion. Si bo por yega splica e muchanan tene ki pa bo biaha. Right? Uno, bo mester ta bon, bo mester na nivel. Di dos, bo mester tin ku traha 70 ticket. Ok. Nos a traha karta pa bo wak sponsoring. Esaki si nos a hasi. So bai un un chipi chipi aki, un chipi chipi allá. Si mm -hmm. echt grandi bo no ta haña. Pero na mes momento mi ta mi ta splika nan tambe ora bo ta haña balor pa bo bai kompetí. Pasobra mi por bisa di experiencia otro pais kaminda nan ta paga tur kos, gewoonweg nan ta hasi manera nan kier, nan ta wòrdu pasobra tòg ticket ta wòrdu paga, hotel ta wòrdu paga, nan haña kumida pa kome, keiru nan bai keiru. Anto, anto si bo mes ta paga bo ta haña mas balor na e lokual ku bo ta bai hasi. Pasobra bo magina bo bai afó den un single elimination, bo a pèrdè promé pelea ku bo ta afó, bo a paga tantu sèn, bo a paga ocho shen, nuebe shen dòler pa bo bai un pais den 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 regio kinana, anto kai afó despues di un pelea. Sí, pero tòg bo sa bo sa ke e tur kos tin su voordeel en nadeel, anto mi ta sumamente di akuerdo ku bo e disiplina ku e ta sese esaki esaki atletanan, pero kiko ta sosodé ora ei bijvoorbeeld si un mayor tin un yu sumamente talentoso pero gewoon e no tin e moda. E no tin e manera kon pa yuda sponsoring, e no ta e no tin e abilidat pa buska sponsor. Anto akinan bo ta mira tòg ku den un otro rango di deporte, laga nos sigui den e futbòl atrobe, pa aña un par di bia diferente selekshon di diferente kategoria ta bai afó. Ami por sinti ku nan bisa bo esei kada bes ku un selekshon bai afó. Si ta Merka bo tin ku konta riba sinkuenta mil dòler ta wòrdu gastá den un tiru akinan. Ki abo lo por hasi ku 50 mil dòler pa aña? Nos ta ami ta pensando ku 50 dòler, 50 mil dòler pa trip di kada selekshon. Kiko Peter lo por hasi ku 50 mil dòler pa aña? Well, laga mi splika bo ku e 50 nos ta hopi mes, konsiderando ku pa aña nos ta haña minimal 35 invitashon mundialmente, rònt mundu. Tremendo. Esei ta na kuinsimentu aña, e ta fiho, bo ta bo ta skohe kua aña bo ta bai. Pero sigur sigur nos lo us'é no solamente pa bai afó pero tambe pa lokual ku nos ta bezig oki pa organisá un lokal aki nan. Esei ta importante, un lokashon. Di mes kos ku nos ta papia di mes un rango di deporte atrobe, esei ta sigur. Peter. Mi mi ta mira ki den diferente deporte ami ku bo por sinti kinan mi ta kere nos yena na un programa. Nos ta yena dos tres programa mes. Mi por papia di tur deporte. Sí, nos por yena dos tres programa mes, pero awe sigur nos a pone spotlight un rato riba e parti di riba e parti di karate. Mi ke yama bo danki pa esaki. Bo ultimo palabranan pa ku karate na Boneiru? Bueno, ami nos no sa hasi masha propaganda pasobra mi ta sali for e punto ta e e mucha mester disidí ke bin si òf no. Nos ta laga hende mucha e mayornan ku pa pa ègt motivá e muchanan pa sigui. i pa nan bai den bon kaminda. Esei lokual ku ta nos doel, mi bisa ku nos tin, right? Nos aim ta pa wak hebe muchanan riba bon kaminda pa nan ta un bon siudadano mañan ku Dios ke, ehèmpelnan, i ku nan ta bira hendenan ehemplar den nos komunidat. Un mayor ku ta skucha bo awor aki, unda e tin bo su yu mañan òf otro mañan pa train Bon, nan karate? sa ku, bon, awe ta último training na Di sal, vakansi. vakansi ta kuminsá, ta na tur djaluna i tur djarason na Crismo Obrador, e gym ku tin anana, Ki ora? di seis pa shete. Aha. Anto si e yu gusta, tin e sobrá dianan, nos lo bisa nan na unda tambe. Entre otro nos a train na e The Challenge, e gym di di Thurston na Antriol. Einan tambe nos a train, nos por train na Cerro Largo, nos a train na diferente caminda nos a nos a train. Bon Peter, mi ke yama bo danki. Danki pa ta den nos programa awe. Mañan den e programa deportivo di 94.7, den e programa Batata Cayente bo ta bai tin un co-host, pasobra mañan hunto cu mi lo bai teken na Randy Winklar. Pero mas importante, mañan den nos programa nos ta bai tin James Kroon. Anto nos tin un tres dia kaba ta bai kinan ku nos ta dos di tres dia ta skuchando varios kosnan. Ora nos tin un oportunidat ku nos por asina aki puntra James Kroon ku ta un di e personanan ku nos a kaba di papia di dje awor ei den e forma di politika. Anto e por duna nos kontestanan di tur lokualnan ku nos a tende awe aki. Anto nos ta bai tin esei sigur sigur. Ku men sòru pa mañan bo ta ei den e programa skuchando. Yama, kuminsá pensa fai awe kaba ki pregunta bosan tambe lo tin mañan pa James Kroon den e diferente rango di deportenan. Kòrda ayer Arviane a bisa tin mas ku djis futbòl na Boneiru, anto awe Peter tambe ta boli konfirmá. Sòru pa mañan nos ta skèrpi James Kroon den programa huntu ku Doble R. Nos no ta nara mañan, pero Ryan ku Randy Winklar ta ei den programa mañan pa asina ki trese e batata kayente pa bo. Danki, te un siguiente oportunidat. El Tigre Transport, Pasante pidi split acerca El Tigre bo mester ta. Bo sa cu El Tigre ta bende mas barata cu tur otro caminda, no? El Tigre tin un prijs economicamente bon y barata, ta p'esey hopi hende ta compra santo cu piedra y split cerca El Tigre. El Tigre ta brabo brabo den trabou, pero manso manso den prijs abao. Carniceria Latino p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Mas cu claro, no lubida tambe cu Carniceria Latino tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona na Carniceria Latino. Pasa busca tur bo cosnan, comesa na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ya ta bende tur midi di tayer ya Pa seka long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, bo tin mester tambe di air filter. Tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrouliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mester sa Valspar mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan. Mira aki, Valspar, mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Wema ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Wema Boneiru. Solo pa Oswald di Wema. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services, ya, i no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu bania der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa y purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe, claro no? Bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numero rond Boneiru. I ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. I tambe fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, tin tambe Paulina. Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun ke bay Balentina, e bay di bloki. Hahay! E tambe nos tin tambe di Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan cu bo tin a cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na me a laga sa cu webonan di winta dushi! Pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. I tambe nos tin nan tambe di Kwitiar, Kwitiar pa tur heavy equipment, na Kwitiar bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, Tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stok di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter. Bo mester ta kuiter ruman nan ta warda bo, klaro, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita. Tung Fong Store mas ku klaro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Wilka NV, Beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara mene heru ta esnan di Wilka NV, mas ku klaro. No lubida ku no ta beton so nan ta traha. Nan ta bende bloki kuater, bloki seis, bloki ocho. Nan ta traha tambe klenku. Tur esakinan Wilka NV ku Gunther Ross na kabes, nada por bai rabes. Ayo e ladron! Wilka NV. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kriabon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kriabon. No lubidá nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Ya, Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I tambe nos tin tambe di Multipost Toshiba NV kopia pa kopia tur kopia ta kopia. E kopia na manera original ta di Multipost Toshiba NV. Nan ta scan, nan ta traha batch i tur esakinan na un prijs baratisimo. I no lubida tambe bo tin mapa di kas, bo ta bai konstrui, bo no ke pa nan shusha e mapa original, laga nan traha un kopia of saka kopia pa bo di bo mapa di kas i asina bo ta laga e trahadornan traha ke kopia, anto e original mes ta keda nechi nechi. Multipost Toshiba NV ku Cara do Makasé na kabes i mas su klaro ku nan ta sponsor ofisial di Atletico Flamingo. I tambe nos tin nan banda di Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mesa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Trankilo, suave bo ta hinka den e parti di drum, ya, di kas di musika boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di kas di musika boneriano. Kas di musika boneriano pa bo yu siña toka drum. Papa Smurf pisa, bo mes sa, merdia yega, bo haña chèns di kushina ainda, bo sa kon bo hasi, bo kasá ta bin kas un beki, anto bo ta buska un. Pizza na Papa Smurf Pizza, masha dushi mes. Shete setenta, kuarenta i kuater dies kuater na mi telefòn, nan ta deliver tambe, nan tin smoothie tambe, nan tin energy drink, bo mes sa bakansia ku un tiki ayera, bo mester un bibida ku ta lanta e animo ei, anto nan tine pa bo na Papa Smurf Pizza. I malas yu nam sa eet, ai malas, vandaag is een vrijdag dushi. Ja ja, die lekkere pizza, die bami en die roti. Oh god zeg, oh die maxi maxi. Oh mijn god, ai ai ai. Ja, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten. Ja, mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. I tambe mas sukara tambe ku nan tin kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market, nan a risibí fruta i berdura fresko ayera mi a pasa tardi, pero aki ta kantidat di fruta i berdura fresko a kabi yega na Union Mini Market serka. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, Tin mosaico na diferente size y coló den stock. Pa abo cu ta contratista, tin diferente herment y machine moderno pa corta mosaico di marca Europeo. Cruznan na tur midi. Pa un trabou bon acaba, mester usa hermentnan di calidad. Gartish tin diferente coló pa yena nachi y pego Europeano na un prijs special den stock. Y manera nos ta bisa semper, inverti consciente. Cumpra producto di calidad na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ata MCB ku su kampaña di Let's Build Back Together ku bo banko amigu. Awor, mas ku nunka ta tempu pa bo hasi e kambio ku bo ta deseá, sea ta un fiansa di outo, un fiansa personal òf apliká pa e tarheta di krédito ku ta pas ku bo. MCB ta ofresé benefisionan atraktivo riba bo fiansanan te ku diestres di ougùstus 2021. Tuma kontakto ku nos via WhatsApp na 715 5520 òf email na customer.support@mcbbonaire.com pa bo sita òf kualke informashon. Huntu nos ta logra un mihó mañan! Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den bo sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña. Y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja razon cu nos ta shete di juli. Ya nos a pasa shete dia caba den e luna shete aki. Bay tempo ta bay. Nos invitado ta manera nos a anuncia ayera ta no por a bini pa motibonan di compromiso pero nos a logra awe y nos ta masha agradecido cu el ta cerca nos. Ta miembro di Conseho Insular pa fraccion di Partido Democrat Michael Pieters. Michael Pieters a traha na Domein. Dus Michael Pieters tin basta konosementu riba e área di infrastruktura, partimentu di tereno, etsetera, etsetera. Ku nos ta bai pasa un tiki riba e problemátiko ku nos ta konfrontando aki na Boneiru, un banda kareteranan deplorabel ku no por kuminsá ku spit pa rehabilitá nan, i otro banda tambe e asuntu di maneho di tereno, kual ta un. Un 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 item ku ta kanando mi ta kere fe 2017 nei i ku resientemente CFT a bolbe remarká ku no ke keda kla pero nan a komprondé ku e maneho aki Eilandsraad ta tum'é pa Eilandsraad mes bai atendé kuné. Michael bon tardi bon bini serka nos. Nochi, bon tardi Feliciano, bon tardi i oyente Santur, bon tardi. Si, den bestuursakkoord Tin pará komo un di e fasetanan pa sostené desaroyo ekonómiko natural infrastruktura. Bo mester tin konektividat den riba bo isla mes pa un bario por yega na otro bario. Bo tin mester di tereno pa hendenan hasi negoshi, bo tin tereno sosialmente pa hendenan biba. Fundashon Kas Boneriano pa kasnan sosial, pero abo ku mi un tereno si nos ke traha un kas privá i tambe tereno pa diferente proyektonan. E e p'e motibu ei a pidi pa stipulá un maneho di tereno. El a bai bini manera un freyashe entre Bestuurscollege ku Eilandsraad. Final di lastu reunion a mi un babilónikomente pasobra niun hende den departamento no ta komprondé over ki e ta bai, niun hende por kontestá boso preguntanan. Final di kuenta Eilandsraad a hak de knoop door bisa tende kit'é for di Bestuurscollege nos mester bai handle. Por? Pa kuminsá por pa lei? E ta un tarea di bestuurscollege, bo sa un poquito e tarea fe dje? Sí, e ta un tarea di bestuurscollege, en berdad wanneer bo ta bisa nochi, pero e cos, e cos aki e tin hopi tempo ta canando, par di aña caba ta canando, y wanneer ta bisa bueno des a schiet niet op. Pero e ta un materia complica? E no ta tantu kompliká manera ku nan a bai hasi el e bira kompliká. Dikon? Pasobra wak e e plan aki, e kadernotanan di mele, el a wòrdu traha den pasado dor di un hulandes europeo. Despues awor aki un otro hulandes europeo nan a buska pa bin traha riba dje y mi ta comprende cu e hulandes europeo awor aki eigenlijk cu e cos y un style di copy paste y ke den otro bachi anto presente na Eilandsraad. BC, BC a presente na Eilandsraad. El a bin duna un splikashon tambe riba dje. E a duna un splikashon dado momento di parti di di Konseho Insular nos tabata ke pa un splikashon wòrdu duná na nos idioma materno ku ta papiamentu, anto einan el a pega. Einan el a pega kaminda ku niun hende di e direktorado ei no por a bin duna un splikashon riba e materia aki. Anto esei tabata den e ultimo reunion ku nos Esei ta tabatin. nifiká ku e empleadonan no a wòrdu enbolbí den e formulashon. Sí, nan no a wòrdu envolví òf nan no a envolví nan mes. Tambe, sí. Bo komprendé? Pasobra ami ta haña ku ku ta ta insólito ku un hende ta bin traha riba un kos ku abo tin ku sigui traha kuné. Anto bo no ta, a lo menos si e intencion ta cu ta e soort cu traha riba dje, mi ta kere como un un afdelingshoofd, hefe di servicio, director of loke sea, bo ta exigi cu bo mester tin un envolvimento den e cos, pasobra tabata tin cu sigui cune. Anto a bin resulta cu cu ya, niun hende no por duna un splicacion y e ta un materia mi no por bisa cu e ta complica, pero e tin su cosa cune. El a cuminsa cu e tin eigenlijk dos parti cu ta crucial. Ku ta e parti di huurgronden ku tempu aña pasá den luna di juli nei mi kier sa ku a kuminsá anto einan ya kaba fe di e promé reunion tabata tin un stagnashon masha grandi mes sin bai riba erfpacht ainda riba e parti huurgrond Ta bon pa e komprendé ta tres área e ta kubri no huurgrond, erfpacht i propiedat. No, e ta cubri propiedad. No propiedad di mi cu pero cu gobierno por bende tereno. Ah, si, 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 si. Pasobra tur huurgrond cu tur erfpacht ta eigendom di gobierno. Si, e por duna bo den huur, e por duna bo den erfpacht of e por bende. E por bende, si. Anto e bendemento ey, ta corda dia e kadernota a bini na 2018, 2019, el a cuminsa cu sali Riba e front page, Land for sale. Ja. Es mi mes a cuestiona e cos, si bo certifica bo ta sali bisa mi cu ta tereno ta bay tin na benta caminda cu esey nunca no tabata e intencion si di gobierno ni di niun gobierno segun mi mes semper nos no ta bende tereno. Loke si ta bende ta strook Ja. ke un pida chikitu Cu ta sirbi cu no ta sirbi pa nada anto ta conveni gobierno tambe pa deshaci di dje pasobra e ta keda e ta keda mondi anto yu nan ta onderhoud yu nan ta limpi'e gobierno tampoco no ta haci esey i meni E strooknan ei, anto pa lei tin pone ku un tereno por wòrdu bendí, pero no mas tantu ku sinku shen firkante meter. Si ta mas ku sinku shen firkante meter, bo mester bin Eilandstraat kuné. Anto awor aki, awor aki esei ta ántes, despues di esei a bin asuntu ku CFT tambe mester duna aprobashon pa esei. Ah, pa benta? E tin, si, e tin ku pasa via CFT. Ok. Ke mi laga nos laga benta un biaha, bèrdat mi ta kòrda hür ta asuntu di foral tereno pa ehersé agrikultura, henter e sètòp einan ta ta haña ku no mester a kai den e kader nota. Esei natural di departamentu. Si. Ta bisa a trat'é apart, pa mira un konseho ku a bini di Hulanda tambe ku ta bisa trat'é apart, no trat'é den e kader nota. Si, anto tin un konseho tambe di di parti di un organisashon di LVV aki. Di LVV, si, si. Si, ku, ku, juist, esei. Nan ta pidi pa tene apart. Juist. Vooral pasobra e temporada ta muchu kòrtiku, ku hende tin wine, bo hasi negoshi, etcetera. Si. E señor a keda erfwacht. Den erfwacht bo a tuma nota ku e doló ta ku na un momento dado ta tin un grupo di tereno on hold. Anto e diskushon a start ku nan mester kai bou di e regla nobo òf por kuminsá duna nan fe awor numa. E ta un mira ta un diskushon. Si, esei ta e direktor anterior, señor Van Horst, si mi por nombra su nomber, e Ta esun ku promé ku el a bai, e tabata atendé komo direktor riba henter asuntu aki pa present'é na BC, BC present'é na Eilandsraad. E kadro no ta wòrdu presentá, pero na su final di su periodo el a entregá kriterionan tambe, kriterionan Pa ku uitgifte, anto esei tabatin relashon ku e kantidat di terenonan ku tin wantá. Riba lista di Ku espera. eigenlijk nan prosedura un kanda manera mester ta. Nan haña voorrang, haña ta tin diferente aspekto. Anto yori el a bin ku e kriterionan ei i tambe tabata tin rapòrtnan, tabatin rapòrt di Ministerio Públiko ku tabata papia riba e práktikanan ku ta tumando lugá pa ku Spekulashon di tereno, sí, spekulashon di tereno. lavamento di plaka. Juist, anto yori anto mi a komprendé ku ku Ministerio Públiko eigenlijk a bisa shownan kidou ku e tipo di práktikanan ku nan manda bisa bestuurscollege, manda bisa no bisa den un reunion di di BC. I un karta. I un karta tambe kaminda ku ku e ta bisa ku. Tin tur indikashon kaminda ku asuntunan di tereno na Boneiru tin di aber ku labamentu di plaka. Anto tene kidou ku e asuntu ei pasobra bosnan komo gobièrnu tambe ta wòrdu kulpá dje asuntu aki. Korekto, si. Ke mende BC bo mes sa ta tres diputado ku gezaghebber ta aansprakelijk e ora ei pa e asuntu ei. Anto ora señor Van der Horst a traha e kriterionan ei ku nos no a yega einan mes tampoko ainda. Ainda, ok. Anto i i señor Van der Horst tambe a traha loke ama puntra p'e ultimo ku nos no a haña, ta kere ku mi tin bai atrobe via di griffier hasi un rapèl pasobra den e konseho di di e hefe anterior, e direktor anterior e ta bisa ku e ta e ta e ta den un otro karta e ta bai op in riba por lo menos un caso cu e por proba cu tin practicanan di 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 speculacion. Si, e por probe hard. Anteori nos a manda pidi e e e si, pero ya, como sa cu ni. No ta perde? No, esei si nan bisa nos, pero nos no a yele ainda. Nos, nos no a yele y, y por ta, pasobra segun mi e ideanan tin asunto di nomber di hende. Anto ya, e kone bo sa awendia bo por kita tur e nombernan y por lo muy menos pa nos por haña inzage den dje. Por ta bo por duna mi stuk ei, pero mi mester pone inzage. Si pa mi sa ta, ta de ke se trata, ta kiko ta pasando. Manera ke meni e tin hopi kosnan, hopi delikado tumando lugar ku henter e kadernota aki. I mi ta kere tin hopi interes nan ta hunga un rol grandi den e asuntu aki. Si. M'a mira tambe ku den e kadernota ei ta dieskuater dieskuater kaders ta tin ke ta splika kaba. Mi ke bo bo mester bai splika tur bo no ta kòrda bo kabes. Si. Pero ta e e kuadronan ei ta esunnan ku ta deskribí henter e nota? Si. Nan ta nan ta dieskuater si segun mi tambe ta dieskuater kadernan ta anto. Loke ami a pidi un dado momento, pa nos por pasa bon den henter e asuntu aki, laga nos atendé ku kada un kader, di parti di gobièrnu duna un splikashon riba kada kader, anto asina ki nos, anto si tin pregunta ta hasi pregunta, anto asina nos a sigui bai. Pasobra manera ku nan a present'é ta, ta gewoon yega pasa dor e kos i kompletamente, anto e ta hopi nochi, e kos ta asina diki e koe ta. Anto e no ta funshoná asina. Ken tur e situacionnan ey a pone un dado momento y principalmente ora cu di parti di gobierno nan no por duna un splicacion at all riba e cada nota aki cu Conseho Insulario a dicidi pasobra kico nos mes ta bay atende cune. Anto eynan nos ta awor aki cu cu. O con liye boso ta kere boso a si bo cabe? Bon, nos no a pone un time frame p'e, pero mester kuminsá si. Mester kuminsá i si. Loke mi kòmi ta puntra pasobra bo sa tuma e burden riba bo sa. Ke bo sa bo bisa mañana Dios ke bestuurscollege ta ta negligente. Hopi bo ta bo sa mester tuma e Si, ta nos mester tuma si. Nos mester tuma. Wak, no tin ku tene kuenta ku un par di kos. Ta tin abiamentu di Hulanda via geen congres ku tabata despues di esei. Awor aki bo tin asuntu di reces. Ku segun mi ta mañan e ta aftawe of un kos e ta bai aden. Anto mi ta kere ku ku despues di reses e koe debe ku un speed haltu kaminda ku mi mester bisa si ku di parti di gobièrnu diputado Kroon ku ta enkargá ku e direktorado di RNO a hasi su toezegging kaminda ku e ta duna tur koperashon pa Eilandstraat ke men tur e toestand ambtelijke bijstand tur lokual ku nos tin mester. I mi ta kere ku e kos a bira un par di seshon ku Raad den su totalidat lo bay sinta huntu. Mester wak ta na unda tambe nos a pensa pa hasiel den un ambiente tòg por ta un otro sala, mi no sa kon, pero segun mi griffier ta esun ku ta bay trèk e kos ei. Bo sa komo partido, espesífikamente abo komo miembro di Raad, tin un bista kaba pa bo mes unda e sapato ta primi? Nos a papia internamente basta riba e e asunto dje kada nobo ta aki. Manera mi bisa bo ta un un slepende zaak e ta no. E ta un kos ku tin hopi tempu ke men di i e tiki konosementu ku ami tin huntu ku mi otro dos koleganan, señora Rolanda Elberg Mackay tabata diputado di RNO tempu ke ta diputado, Clark Abraham tambe tin su konosementu di dies aña den den raad tambe ke men di Clark tambe a a atendé ku e asuntu aki. Nos nos tin nos pensamentunan kon nos ta kere ku mester atendé ku e kadernota aki. Kon mester hink'é den otro, kon mester hasi. Awor ya, bo tin seis miembro otro di raad ku mester wak kon nan ta pensa derover. Pero, pero loke mi ke menta. Mester di e kadernota, esei nos no tin diskushon. Sí, e kadernota ta importante pa bo tene i e e e asuntu ku ta ku ta ser mas kritiko pa foral pa parti gobièrnu ta ku den e bestuursprogramma e ta e ta hinká ku e mester bini. Bestuursprogramma òf bestuursakkoord? Bestuursakkoord, sorry, akkoord. Den akkoord, akuerdo ku a wòrdu firmá ku meneer Knop se tempu ayá. Ku ocho miembro firma bay di akuerdo kuné. E akkoord ei, e e e kadernota aki ta manda un liña kòrá den ter e e e bestuursakkoord ei. Anto ta einan e sabao ta pèrta i kada be ta keda papia riba dje. CFT ultimo ei siman pasá nos ta tin un un besloten vergadering ku CFT. CFT ta bisa tambe eshonan na final ta bisa bo e kadernota. E kadernota, e kadernota, e kadernota. Ke mende ku a bira un fait accompli ku. Ma laga nos ta honesto pa e pueblo tambe komprendé. E dunamento di tereno a un ròl basta amplio i profundo den e investigashon ku Ministerio Públiko a hasi den RNO e tempu ei. Sí. Ku a kosta kabes di ámtenarnan. Sí, el a el a un ròl. Esun den manera di duna tereno, manera di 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 traha preferensia etcetera etcetera no tabata kosher. Ta segun ami kos ta fe tempu di asuntu di Zambezi aki Sí, e ta asuntu hugando di ròl. sí E ta hugando ròl. E ta hugando ròl ku spekulashonnan ku tereno. Ami a bisa wet ami tereno ta un di e instrumentonan si un si bo tin un mandatario ku mente korupto ta un di e instrumentonan par ekselensia pa bo echa baina ku Sí, I pa esun ku ta spekulá i laba plaka ta mira e kos ku bo san ta bay hasi aki komo un sumpia den su oho. Pasobra tereno bo ta speculá ku den bon pasobra ta bon senti den dje. Sí, un dje cosa ku nos ku nos no, gobierno aki mes a logra, mi ta kere ku un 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 boluntat hopi grandi di parti di direktor anterior tabata e asuntu di e spekulashon ku terenonan bashí kaminda bo ta traha un tres pa tres riba dje. Sí, sí. El a kit'é no? El a eliminá. El a el a wòrdu, sí, el a wòrdu eliminá. Bo si traha juist bo kas Den sentido ku a bin un beleid. Kaminda ku ta bisa bo ku el a bira un beleid ku pasobra wak un tereno duna na erfpacht ku un kas riba dje manera di mi esun di bo tambe ta riba tereno erfpacht nos ta trahando e tereno ei e kas ta di bo pero e tereno no ta di bo e tereno gobièrnu ta duna bo e ta manera un forma di hür ku nan ta yama erfpacht pa sesenta aña ora ku abo bende bo kas bo por bende bo kas. Bo por bende bo cas, pero e e recht van erfpacht, Bo por bende. esey esey bo por bende. Sí, sí, ta keda Pero e ta wordo overgedragen automaticamente na e doño dje cas nobo. Dus plus at ke tin ku paga e restant di añanan di erfpacht. Dan bisa E ta sigui paga nan. Si bo a biba 40 aña den, mi ta bende, e meneer ta kumpra mi cas, anto e tin ku sigui E paga tin ku sigui 20 20 aña, aña. sí. Ke mende tur e rechtennan i den e rechtennan tin e pago di canon ei pa tur aña tambe. Correcto. Kiko ta pasa? Mesun kos a sosode tambe ku esun ku tin e tereno bashí ku a traha un tres pa tres. Loke a pasa ta e tempu ei ku nan tabata masha, mi no sa ken, mi ta sospechá si ta ken pero mi por proba. Nan a bin kiko pasobra e ta bisa bo pa bo por draga over e recht van erfpacht mester tin un opstal riba dje. Anto e opstal mester ta water en luchtdicht. Ke mester tin un dak, un porta ku bentana. Anto e genio ei a bisa tene ke si bo traha un tres pa tres bo pone un dak, bo pone un porta, bo pone un bentana ta un opstal e ta. Anto esei ta e minimo ku bo ta hasi. Un opstal asina ei den mi den mi kalidat komo taksateur. E koni ta sinku, seis mil dòler, tin tin ta mas barato, tin asta ultimo na kinan kuminsá traha asta di palu ku ta wòrdu aseptá tambe komo tal. Anto ke ta pasa? E mínimo ei bo ta bo ta invertí den dje, pero ta bin resultá den práktika ku e koni ki ta wòrdu bendé pa binti, trinta, kuarenta i ta den kaso di te 90.000 dòler. Abo ta un taksateur. Mi tin e tereno ku bo a bisa ei. Mi a traha e opstal di tres ku tres ku a kosta mi 5000 dòler. Ora mi a kumpra un container pone riba kòrt'e, ok. Unda ta sali e balor di 90.000 dòler ei? Gewoon loke loke merkado ta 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 pidi i duna. Si, pero mi tin mi tin 90.000 dòler riba. No, Mi pero tin 5.000 dòler. pero e esun esun ku ku ke laba su plato hopi biaha bo tin na e wega di laba mente plaka ta bin. E praktikanan aki un hende ku ta mira un tereno asina ku eigenlijk no tin balor ei pero e mester dje tereno i via dje sistema normal. E no ta bini na remarke pa e tereno ei, e ta hasi e tipo di práktikanan. E ta hasi e bot, e ta ofresé nan mi ta bende pa ta bende. Anto ami semper a pensa ke ta kumpra ora e tekening dje kas ke meneer ku ami ta tin planea pa. Pa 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 traha, pero ora ke kumpr'ei e por traha enteramente otro tekening. Pero kua tekening e si, e ta pidi un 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 wijziging, si, e ta e ta e ta hasiel. Pero kua tekening ku bo traha mi ta kere ku bo teken e montante No, no, bisa bisa bisa. Si ta un proyekto ku ta. Ke men eigenlijk ku tur grado di siguridat por bisa ku e tipo di práktika e ta lawa di plaka. Si. Bon bo prob'é, pero e ta e ta duna indikashon si na nan. Ku si ku ta laga mete Ok, ke esei ta un di esunnan kon kon Etienne a a par'é, kon el a evit'é, ki ki kon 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 e ta stroba mi di kumpr'é. El a par'é dor di laga bestuurscollege bai di akuerdo ku un maneho, un beleid, kaminda ku e ta bisa ku si bo ke Draag over bo recht van erfpacht, bo ke pas'é over na otro hende, e e e tereno ei, e kas bo por bende. Pero e tereno ei, bo tin ku pidi permit na e doño dje tereno ku a duna bo erfpacht, ku ta gobièrnu, sí, ku ta bestuurscollege, pa esei tuma lugá. Anto kiko ta sosodé entrante diesinku di yüni 2020? Abo of ami, si nos ke bende nos kas, nos tin ku traha un karta manda pa gobièrnu anto Ese kas mi tin awor ku mi ta Sigur no, si bo kas awor si bo ke bende, bo tin ku traha un karta dirigí na RNO, kaminda bo ta bisa nan ku bo ke draga over bo recht van erfpacht, bo ke bai bende bo kas, e pone mas fásil. Anto gobièrnu di su turno ta bai manda un ámtenar bai wak ku en bèrdat einan tin un kas full fledged. Anto e ta bai e na era nan ta bai di akuerdo p'esei ta un lugá. Anto e karta ei bo ta bai kuné notaris. Si notaris sta den notaris no tin e karta ei e no ta pasa bo akta. A ke notaris nan tama e instrukshon? Sigur no. Notaris a instrukshon, makelaar nan a instrukshon, despues asta taksateur nan a instrukshon. Ke men tur hende ku ta ku ta den e mundu di real estate ei a haña informashon di e desishon aki ku. Ku tin entrante di. Mester tin aprobashon di gobièrnu. Mester di aprobashon. For no e aprobashon e ta mará na tempu awor si gobièrnu. Esei ta e doló ku ta bibando awor aki. Gobièrnu ta molestiá mi ta bisa mi. Esei ta e problema ku tin awor aki nochi pasobra e intenshon di e kos ei mi mester por bisa mi no sa ku mi por bisa. Tur kos bo por bisa. Si mi pero pero. Mi tabata un un catalisador den asunto aki, pasobra mi tabata haña cos aki, anto ami a bibele hopi djaseka dor cu maya hopi peticion pa taxer e e coi tres pa tres ei. Sí. Hombre, anto mi por a nenga di haci esey pasobra ta mi trabou e ta. Sí. Pero e locual cu ta sosode despues. Sinta bo. Anto, si, mi, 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 mi no sa. Pasobra e taxatie ku mi ta traha, no ta turbia bo ta sa tampoko ku ta bende ta bai bendedor i ni pa kuantu. No. Pasobra ami nunka mi a mete mi mes den, den asuntu di real estate. Semper mi a mantene mi mes, hasi taxatie, hasi taxatie, i mi no ta hasi makelaardij pasobra mi no ta kere e dos kos ei por ta bou di mesun dak. Ok. Ora bo ta, ora bo ta un, un, un makelaar, anto bo ta taxateur tambe seka, semper bo ta haña tendensia pa bo taxer mas altu. Pasobra bo ta kòrda, e ta humano. E komishon ku bo ta gana. Eksaktamente. E den ta 4%, 3, 4% tin si bo logra bende kasi. I ta hopi miles di florin tin den. E taksasi ta un kos chikito ta. Ke mende esei. Pero pa bini bèk riba riba bo bo pregunta, e tardansa. Si. Loke a sosodé ta, e bedoeling dje kos aki tabata ta, ami a husga ku den 2024 ora gobièrnu mester por manda un ámtenar ke ta ke ta belas ke kos ei, saka un potrèt. Bo mester sa sistema digital nan awe ta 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 super sofistiká ku bo ku bo kámara, ku bo mester ni un kámara, bo telefòn i 99% di hende tin un Android òf un un dje kon mi sa kon yama kon di bon. So den caso ki gobierno ta cumpre pe e ambtenaar, pe gana su Android. Exactamente. Kiko bo ta haci? Bo ta saca e portret y bo ta bini bo ta haci cu Kiko bin sucede awor? Ke bin sucede cu cu despues dje sinku di di juni, ora cu e coy cuminsa cana, el a cuminsa cana bon, relativamente bon. Pero despues a bin resulta Ku na RNO nan ta pidi bo, mi ke mira bo bouwvergunning. Si bo traha un un kas no konforme bo bouwvergunning, nan ta manda bo bai dreche. Ke mester bo tin ku bai laga pinta bo kas manera ta awor aki pa e wòrdu goedgekeurd. Anyhow, e kos ei a bira un kos. Kabin di krus. Nochi, ami sa di kasonan. Ku tin hende ka entregá e karta ei mart 2021. Nos ta shete di juli wi. Te awe nan a kontesta. Akkoord. Bo sa kiko e kos ta nifiká? Un stagnashon den bo ekonomia. E mundu di real estate ku ta un kos hopi importante. Kompra i benta ke ku anin. Un kos ku bo por bisa mi ta neglishá e kos ei. E kos ei ta wantá pa e motibu ei. Anto. No, no, awor wak, e asuntu dje mapa bieu ei no, na e altura aki no. Kòrbon ku bo ta tin semper e asuntu di toezicht en handhaving. Un hende ku konstruí pafó di e regla ke tin ku konstruí òf e permit ke el a kuné. E por hasi, el a mester hasi algun aprobashon. Mester tin un, awor si e ta, si e toezicht en handhaving tabata negligente, anteor ei. Awor ke bo ke bin saka sla bek riba e hende, anto nos sa, segun segun nos nos sistema, nos kultura, tur mi bisa tur hende, hopi hende banda di lokual ke nan a permit p'e, el a traha un berghok den kurá, el a el a traha por ta un afdak èkstra, pero ta tur e kos ta kai bo echi kos si. Anto n'e momento aki, ora ke persona ke bai bende, e ta ñe den e situashon ei ku nan ta bis'é, Bo mester un permit. Pa mi, pa riba e tekenen mi diu mira e berghok bo. Juist. Mi ke mira e afdak einan, e posh patras ku bo a traha extra riba bo mes, tambe mi ke mira. Mi ke mira tur e koni. Anto e kos ta un problema. Ami bisa esei pa kuminsá. Kon abo lo solushoné? Wak, e parti ei ya kaba e ta bira un kos ku eigenlijk e tin ku bira un. Tolerá. Bo tin ku toler'é pasobra un gedoog, si. Bo tin un otro parti kaminda ku nan ta eksigí di e persona esun ku ta ku ta ku ta pidi e e kos ei mester di asuntu di bevolking ku e ta ku nòmber djende presis no seme ku hasi un recherche werk ku na final di dia mester inzage di kadaster pa nan mira ku e tereno en bèrdat wak tur e kosnan ei no ta trabou na final di dia. Di notaris. Pasobra notaris ta bay wak tur e kos ei. Nochi abo bo bin na bay na notaris bende Michael Pieter su kas sin mi permit. Pasobra notaris bo sa ora di ora di bay sinta firma notaris sa ken bo ta meneer. Meneer Willem no meneer Willem ta meneer Pieters mester ta kinan. Ah mi tin un machtiging e ora si. Pero e recherche werk ei ta notaris sin ku hasi el. Awor dikon bo ta pidi el akinanan? Kaminda ku e persona ei ora e karta ei, su asuntunan por sigui kana pasobra e koe ta parti di henter e proseso di kompra i benta serka notaris. Anto bo ta hasié dos biaha e ora ei. Awor e parti di bouwvergunning ku nan ke bai hinka den awor aki ami ta ñe overdreven, mi ta ñele bo ta kere un hende ku tin 30 aña ke tin un afdak el a traha extra banda di su bouwvergunning manera mester ta. Despues di 30 aña bo ta bin. hala su orea riba un cos asina y strob'é di bende anto tin hende tin cu bende cu urgencia pa pa x y z motibu pero cu boy mi ta bisa bo Bo bai asina leu cu nan por bisa mi tambe tene e dago bo trae mi ta bo kibr'é bè. Si awor ami ke mira esey esey tuma lugar mi ke mira esey tuma lugar. Pero pa ley nan lo por? Pa ley lo por si pasobra Bo traha un cos di vergun. Pero pero ya bo ta ke mi ta kere ku gobierno ta purba si di di yega nos schikking op bibiano. E tipi kone ta ta medidanan hopi drastico ku. Ya pero si bo ta dje partido ku ta na mando. No pero e ora tin e ora tin asunto di ley pa un ley pa tur no. Ma mira nan ma mira nan subi un dak e e hefe di drog e mes ku su zaag korte dak. No, den, den, de kaya Emerenciana. Ma mire riba e dak mi a korte. Te ave dak ta para sí. como prueba. Sí. Pero oké, laga esei para un banda mi ta spera ku nan. Ta bien seca, ta bien otro cosa. Nan si les verdad, si tin un fout asina yega na un acuerdo y no yega. Ora bo papia di tur e asuntonan aki ku bo mester ku nan ta exigí awor aki kinan aki. Awor mi a bisa bo di di bai bevolking inschrijving. Otro desaster nochi bevolking mi a tuma nota ku awor aki bo hasi un un afspraak ta online. Awor ta online, no ta para den solo. Online, online bo tin ku hasiel, bo ta bo ta haña bo fecha ku kone aki, pero nochi pa bo pidi un un bewijs di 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 bo adres. Si Feliciano ke bo por hasiel e. Bo ta hasie awor aki 40 dia. 40 dia pa. Ami hasiel e. Pa nan pa nan 40 dia pa nan bisa na aki 40 dia e afspraak ta posibel. Anto e ta na e oranan. Pa bo bai saka e bewijs. Pa bo bai saka e kos ei. Awor e kos ei pa mi ta kos insolito. Super insólito. Òf e ta kuadra den loke nos a bisa, e hende aki ta gusta mira hende otro hende sufri. Nochi, over veertig dagen. A mi ama diputado, pasobra bo ta politico, pero tin cos cu ami personalmente ta pensa, por tanto mi ta robes, mi ta ciudadano. Diputado bisa mi ta bai wak e cos, pasobra di un otro banda mi por comende un tiki tambe pa e diputado, pasobra e kisas no sa di e con aki. Pasobra den su den su trabou di tur dia, pero un hende mester hala su orea si, anto el a bisa mi ta bai atende riba e kos aki. Pero e kos ei ami no por komprende kon e por ta posibel. Bo sa ki ta nifiká kuarenta dia ke mende tur kos ta para no? Si bo ke bai saka si bo ke bai saka habri un kuenta na banko bo mester dje papel ei. Tur mas hopi kos ku bo mester hasi si bo ke habri awa ku lus ku kos aki bo mester dje koi. Si bo den e kaso aki benta di kaso ku bo mester dje kos si e bewijs van inschrijving anto bo ta bisa mi ta ke kuarenta dia bo ta haña un afspraak pa bo. Anto nos ta yega na e punto Michael ku mester segun mi mester bini si a bisa bo ta feo bo stan un un kos ku ami ta yama e un nòmber mi ta dun'é kalidat di servisio bo mester mara e kalidat di servisio na un sorto di sertifikado. Kaminda ku si bevolking no ta, un ehèmpel no, si e ambtenaar di bevolking no ta bo sa di ISO ke kone. Si ISO si. Si bo no bo no hala e kos ta nifiká beoordeling robes. Bo functiebeoordeling ta negatief. Un hende mester traha si kwaliteitseisen. Mi por ta paga doi belasting, anto dura mi kuarenta dia pa mi haña un pida papel ku bai. Segun ami e ta e hendenan ku ta traha den, ta nan ki manda higra. Ma ta esei, ta no ta importa mi ken, pero mester tin un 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 kon ta bisa un kwaliteitseis pa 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 servisio. O si tin hende di mala fe ta kai no. Mala higra. Si e ta di mala fe ta kai pasobra su functie ta. Si, pero usa e palabra correcto, mala higra. Si, pero tur dor kon bo bis'é. Pero den su beoordeel e ta e ta e ta negatief, e ta nifiká ku e ta promover, ta nifiká ku e ta haña oumento di salario. Si. Ta úniko manera ku bo por drechi'é, no? Ta úniko kos ku bo tin ku wak awor e e motibu dikon Feliciano ta papia di mala higra, pero laga nos bisa si pone ku e no ta di mala higra, anto mester tin un motibu Dikon e ta bai asina? Mi por pensa di un motibu. Pasobra pa kuminsá mi tin mag bai personal. Mi mester hasi afspraak online. Ke mi yaba restringí mi libertat di yega na e servisio. Awor pa kolmo bo hasiendo online, na mi pareser e inzet mester ta verbetering di e servisio. Un hende mester ta bisa tende, bo por laga nan para den rei pa tuma un papel asina ta koe loko. Laga nan pidi online. Anto dun'é mesora. Dun'é mesora online no. Sí. Paso por. Sí. Sí, e sistema tambe por. Sí, e ta paga. Ta meskos ku manera kadastro. Si ami tin mester pa mi trabou, mi mester un inzage, mi mester informashon di bo tereno, mi tin un un relashon ku kadastro kaminda ku mi ta pidiel, nan ta mand'é pa mi mesora, anto fin luna mi ta haña mi resibu. Claro no. Bo tin ku paga tantu. Bo a pidi binti inzage e luna aki, binti be binti dòler, ta binti dòler tambe no. Ah, su bien, si. No, manera si, ta tantu bo tin ku paga, kla. Ke mende e ta posibel. Pero mi ta kere esei tin di haber hopi ku nos sistema di IT ku ku ya. Na mi bisa ta laga di desea mi pero ya mi no ta komo komo kuminsá kuné asina ei anto pe ta. No ta IT ta laga di desea te mala higra di e hende. Si pero te importa bo abo ta bo molestia mi ku mala higra te te interesá ami ta gobierno mi tin ku krea un sistema pa e homber di mala higra kai. Si mi no crea un sistema pa e mal aire pasa cay den e e trampa ey, mi no ta mir'é nunca, mi no ta hañ'é. Sí, mi sa ke bo Paso e iso gedoe ei, sí. Sí, bo bo ta dus bo tin ku pone un bisa e e juffrouw bo ta bin traha aki den, si bo comporta di mal aire ta nifica ku despues di dos tres bo ta afó. Juist. Pero pero bo mester traha un sistema pa bo kohe si no. Sí. Pasobra si tin binti hende den bo ta un ta mal aire. Anto, Mi tin años ta prediká. Sa kuné pa kaba. Anto e úniko e manera pa bo hasié ta un un digamos ta bisa un IT system ku ta pone ku bo no por hasi ku e mala igra. So ta kònòpi bo ta primi. Kònòpi bo ta primi i ta haña mi go bèk. Sí. Manera mi mi ta sa pidi pidi bewijs van goed gedrag, ta kònòpi bewijs van goed gedrag ta sali want di bèk bisa te bo ta hañ'é, mi tin'é, manda bo shete dòler, dies dòler, binti dòler. Anto e bo a manda bo comprobante cu bo pasa e cuenta riba cuenta di gobierno. Pero pa bin ora riba e e asunto ei cu bo a puntra mi nochi, e e locual cu a bini na vigor entrante dje sinku di juni a. Cu bon intencion a prueba cu otro. Si, si, pero e intencion. Ta y ta keda bon. Esey ami, ami. Bo ta subrayé. Sigur, sigur mi ta kere y mi ta gewoonweg internamente mi ta zorg pa e asunto kende mas vlot. Sí, pasobra Ya. esey ta e idea toch. Pero e tabata un kos ku a trese, a trese e of tur e asunto di di spekulashonnan ey, bo ta mira tambe ku nan a para hopi hende awor aki si mi mester bisa Tin ta hopi ansioso pa kumpra, pa haña tereno, pasobra gobièrnu no ta dunando tereno. Tin no tin niun verkavelingsplan den ni den pipeline niun kaminda. Ke men di nada no ta tumando lugar for zover ik het weet. Tante asina leu Puede ser ami un sa. un aki haya, pero no Pero un aki un haya si, esei si, esei si. Ke men mi por bisa ku e ta nul koma nul. Pero cierto terenonan cu cu por ta bashi, cu por ta mira ta mondi, por tabata debe puntra, anto abo mester ta esun cu ta bini na remarke tambe, anto nan ta bisa bo si kico, si eigenlijk e pidi aki, nos por sele, nan ta si dam, nan a midiele enzovoorts, bo ta ñele. Pero tin un lista di mi kerstman, nuebe shen hende cu ta wardando tereno, si nos ta hablando di caso, nos ta hablando di Ah, no comercial. Comercial. Te di Comercial caso. tambe, sí. Comercial tambe tin un cantidad. Comercial tambe tin un cantidad, sí. Sí, y Fundacion Cas Boneriano. Te asina leu cu ami sa, no? Ki meni, mi no ta trae nan, Ok, pero. leu mi clausura e pidi aki. Bo ta spera cu pa fin aña bo esnan ta cla? E kadro no ta? Sí. Sigur, sigur. Sí, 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 sí. Ok, ki meni nos Mi ta publica. kere cu ta den e, e di tres kwartaal aki mes, Lo mi ta kere ku Ta nos usa bai. ranke, pe Sí, keda kla. sí. Dus ta sinta. Pasobra wak e tin un base si no, tin un base Sí, i nan en ta completamente ku malu. ku ku mester drechele, anto mi ta kere ku si Eilandstraat mes tra riba dje, e reunion di De di hamerstuk. komishon ei anto ku e e medevormende raad ku besluitvormende raad masha lia ta pasa. Sí, mas- Pasobra tur hende ta envolvi kuné. A komprende. I men di preguntanan lo ta minimal. Mi ta haña, dikon mi ta haña si den e kuadro aki bon? Pasobra bosan a asumí un responsabilidat ku kisas si bosan no hasié, no ta imposibel ku atrobe Hulanda lo a grijp in. Sí. Lo bai Esei- un, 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 un station. Esei tambe tin, sí, esei, esei ta un temor. I nochi nos ta olbidá no. Segun ami, Ta e direktorado di RNO ta e ultimo direktorado ku a keda kaminda ku nos mes tin algu bisa riba dje. Enton mi ta kere den mes por ta tin pila kos ku ku no, parti ekonomia ku ami no ta masha versá den dje, pero verder un tin mas. Anto ta e ultimo a keda ku Lalo bisa bo e ta pone man riba dje. Anto ora nos ta kla. E ora ta net kontrali di lokual ku a sosodé na na dies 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 kaminda nos a bisa ku nos laga Hulanda kuminsá. Anto nos ta wak. Den transcurso di añanan pa nos tuma cierto cosnan bek cu nos mes por haci, e ora ei wak nos ta bayendo mas atras. Pasobra ta e ultimo cu keda ei, nos ta nos perde RNO, nos ta perde LVV, nos ta perde nos huurgrondnan, nos ta perde tur cadastro nos perde caba. Ah, si, oké, oké, oké. Si. Pero bo perde maneho riba un di bo recursonan cu ta tereno. Exactamente. Bo perde. Cu ta esun di, esun pa mi cu ta esun di mas, si, si, mes ta bisa, Un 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 como como boneriano sin tereno bo no ta nada. Bo no ta nada, correcto. Bo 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 ta planta bo bandera. Sí, bo So bo tin territorio. Bo tin territorio, sí. No, pero bo tin razon. Pero mi ta contento cu bo sa tuma. Ojalá eh, si bo san como Eilandstraat su sigui subi bo san nivel y Eilandstraat den futuro, pa si gobierno ta negligencia, Riba cierto area, pero natural aantoonbaar, no pa loco. Cu ta bisa tene, bo ta mira cu bo no ta capaz pa hacié, nos ta tum'é. Oh. Mi ta kere cu, mi ta kere cu nos bay logra pasobra sigur sigur den raad tur hende mustra boluntad si, tur hende mi mira ta mustra boluntad pa nos mes atende ke cos aki, anto get over it. E di dos ta eigenlijk ta ripiti e gana ta nos caretera. Pero mi ke cuminsa asina. Ayera Knops ta di tanto bia a bisa den e prensa, conferencia di prensa cu cen no ta problema. Siman pasa gobierno a core saca un comunicado cu a bisa net contrario. Cu ta nan ta wardando riba cen di Hulanda pa nan termina. Despues nan mester a core corige pasobra mi ta kere Den Haag tur hende a yama bisa nan te loco boso ta ta basta cen. Hulanda pone mi ke ta yegando kasi binti piko miyon ke el a pone pa pa drecha kamindanan. Mi ta ama tende Klaus bisa ku asinochi anto mi ta kere ku loke Klaus signifiká ta wak e toezeggingnan ei ta ei. Ta úniko kos bo tin ku hasi un pida huiswerk. Bo tin ku bin ku bo kos riba papel mustr'é kon bo ta bai bestedi esei anto esei ta bini. Sí, so el a bisa Anto segun mi esei einan ta un un Bottleneck. un bottleneck masha grandi mes ku nos tin akinan aki na Boneiru di segun ami e e E skibimentu e pone kos riba papel Nos no tin wegen, deugdelijk. nos no tin wegenbouwers derde. Mi no sa, mi no sa kon yama e titulo ei. Ki título hende mester tin pa traha kaminda? Bo bo tin waterbouwkunde, bo tin ki título esei ta? Wegenbouw? Ta un weg en waterbouwkundige no e ta. So e tin ku e tin ku sòru pa e trabou, e tin ku sòru pa e afwatering tambe. E mester sa tur e dos pida. Mi no sa Nos no tin. Mi no sa ku ku no wak tin ora Nan ta bisa, er zijn veel meesters in de rechten, maar het zijn weinig die de rechte meester zijn. Ke men ta pasobra bo por ta un wegwaterbouwkundige, significa ku bo poner reo papel deugdelijk manera mester ta. Mi ta kere ku tin wegwaterbouwkundige awor aki toevallig segun ami señor Joselito Stasia ta un di nan ku ta wegwaterbouwkundige awor aki e ta trahando einanan. Mi ta kere ku nan tin hopi expectativa riba dje ku e por hasi hopi. Mi sa ku el a bai nan ku un toverstok, pero ta hopi kos tin pa hasi. Mi ta sper'é ku e por logra tambe di hasi nan, pero mi no ta kere ku ta e so ta esun ku por hasi tur e kos aki. Mi mester di eigenlijk manera bo ta bisa un tim di hende ku ta riba e materia ei pa nan por por los e proyektonan ei. Un kobon a bisa Hulanda a tuma over. Knops a kontestá, un tempu a kontestá esei, pero ora bai bèk e ta bin papia ku Tuma e kayanan over, no? E infrastruktura. Di ta bin papia ku INW. So ta INW ta esun ku ta supsidiá infrastruktura, su kolega di INW. Pero el a bisa tambe, eigenlijk ta bai ken ta hasié, ta bai ku e tin ku wòrdu hasí. Exactamente. Pero nos a komprendé tambe ku hopi bia bañabo ku Hulanda tuma over e kos así, anto e e e parti di labor Hulanda bisa no mi ta bin mi nan mes pa hasiel anto ora i tin hopi hende kon bai bin e kompanianan ku teken nan ku ta Deco, BWM kisa kinan te nan lokal ta trahando pa nan anto ora kita pasa ku nan. Nos mester evita Claro. Pero pero bo ta bisa nos mester hasi nos trabou. Si. Mi ke mi ke un ta el a bisa tambe yera mi a bisa na varios ocasion kinan Ta malkontentu, frustrashon, iritashon. Si bo mira, por ehèmpel, shete luna largu no por a kabe atendé asuntu di rotonda. Un tin un hende ku dos plaka sintí ku ta komprondé dikon un kos asina ei ta keda pegá. Awa, abo ta, bo ta mas pegá. Bo sa dikon e ta keda pegá? E rotonda ei nochi ta un. Ta mal un fuku di riba dje. Un novela riba su mes ku e kos ei. Wak. E rotonde ei nochi keremi tin un boosdoener den asuntu ei. Ora ku nan a disidí di hasi rotonde mas chikitu einan tur kos a pega, anto tur asuntu di hasimentu di onderzoek, buskamentu di di kompanianan, mi a komand'é ku direktor a bisa ku ta seis kompania nan a serká pa wak kua por duna un mihó oferta pa hasi ku ei. Ami ntende nunka mas nada di esei, por ta nan ta bezig, pero ya, hopi bia kon aki komo raad. Ta ora ku kos kaba bo ta bai tende ku kiko kiko e konklushonnan ta enzovoorts. Pero tur e kos aki pa ami ta un hende a duna opdracht pa hasi e kambio aki kontra di tur regla anto el a wòrdu hasi tambe komo tal. Anto e hende ei niun hende bisa ta ken e ta. Anto mi ta kere ku tur hende sa, pero yo no ke bisa ta keda. Anto ke konsekuensia ku a sobra sen? E konsekuensia ku a sobra sen, si. Anto mester bisa dame ki hasi ke sen, si a hasi algu. Òf e sen ta wardá un kaminda. Awor aki mi a komprendé ku nan ke bai hasi un kambio einan e parti di e kaminda parti pabou einan ku bo ta bini di kaminda djabou pa bo subi kai Amsterdam. Parti pabou di e rotonde einanan, nan ke basi e kaya ei un T-kruising, un T-weg, pa bin pega komo un T-weg riba kaya Amsterdam. E outonan ku ta bin di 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 Oost, di Mentor, si, bini, tin ku pasa tin ku pasa riba e rotonde, anto kaba bai bai si pasa e rotonde forbij, yega na e T-weg ei, anto kaba bin subi pa bai kaminda djabou. Un struktura straño, pero aparentemente ta eseinan ta bezig kuné. Pa anto e rotonde mes nan ta bay kita cierto klinker cu cierto cono cu tin cu e auto nan por pasa riba dje. Anto ami cu ta bini di di RNO Si. Cu tin cu bay Mentor como como ta ocurri? Bo ta sigui rechtdoor pasobra ta un T. Ke einan ta bay un T. Abo cu tin bay Mentor bo ta bo ta sigui rechtdoor bo ta pasa riba rotonde sigui bay Mentor. Ok. Ke men dos ei ta pa e unico esun un por lora direct manera awor aki e por lora subi caya dje bou Esun cu ta bini e di tin cu caya pasa e Chipewa. rotonde. Esun ku ta bini di Kaya Chipewa ku ke bai kaminda djabou i esun ku ta bini di Mentor ku ke bai kaminda djabou Mester pasa bai. mester mester pasa e rotonde forbij, yega na e T-kruising ei, anto anto kaminda ku e ta awor aki traha asina ei, esei nan kere bai dreche, mi sa ku nan ta bai drecha mas den Slinjevleit Awor of ami ku. ku ami ku ta bini di Kaya Djabou ke bai RNO. Bo tin ku bai riba e kaminda ku tin awoki pero e ta bai wòrdu kambiá, e ta bai bira e parti di e tei no. Ah. Ke men bo tin e T asina aki ku ta Kaya Amsterdam, anto esun ku ta bai abou ei, ta esei ta bira e kaya ku ta bai pega riba kaminda dje bou. Ah, oké, ke men, oké, e ora mi di ku Lora subi subi di e T ei, anto bai warda einan pa bai bai pa sigui bai pa bou. Juist. E ora mi ta bole ayami ku T kruis. Tráfiko ku ta sigui bai Mentor i e tráfiko ku ta bai ku ta bai RNO òf esun ku tin ku bira. Segun mi segun mi ta un solushon tijdelijk pa wak kon ta bai solushoná e asuntu di rotonde. Siendo ku ami tin informashon ku e rotonde manera e ta awor aki bo por dreché. Sí, ami tambe ami tambe tin informashon mi tin informashon ku e e rapòrt ku ta kier trae rapòrt ei. IAB mes? Rijkswaterstaat, un di nan, a trae rapòrt ei kaminda ku riba tur senario el a duna aanbeveling. Mi a pidi esei tambe, mi a pidi e rapòrt ei, nan ta duna mi, no, nan ta duna nos e direct, pero e ideanan. Esei ta para ta pèrdè òf ta duna nan ke duna boso? Esei gewoon nan ke duna, no, esei no pèrdè, esei gewoonweg nan ta nan ta reakshoná mes, mi a pidiele, schriftelijk mi a pidiele. Si, no? Mi a pidiele, ma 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 mi a pidiele den raad. Papiando, anto m'a pidi el schriftelijk via griffier. Corda cu esnan mandi pausa bo tin reces, bo tin tempo pa lese. Bo ta comprende? Anto e ideanan tin riba tur scenario wak si bo duna mi aanbeveling esey ke mende cu tin posibilidad pa cambio. Sigur. Si bo bisa mi afwijzend esey ke mende no tin niun posibilidad so e koki e no ta bay. No, correcto. Pero e ta duna bo aanbeveling anto tin ni un caminda caminda lo bay se af. Tur caminda ta bisa bo aanbeveling haci tal cos, haci tal bocht un tiki kiko. Pone, pone kiko Ramp, ramp, sí, ramp, e ramp kiko sí, e, e típico nee. Sí, sí. Asina mi a comprende. Ok. Pero ja. Todo mi amigo también, que ahorita mi teléfono, hola, mi. ¿Qué pasa? Te va. Lomba. Feliciano, ¿tienes el teléfono? Sí. Sí, nos te el teléfono. Betty. Sí, nos, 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 ok. Mi retorno mi ta laga para 250 miyon dòler pa henter Boneiru. Bon manera di mira kon mester bay pak e kokinan. Pasobra si e bay sigui bay den ritmo aki, abo ta muri nanse di nobo, nan kaba drecha kaminda. Ami ta, nos tur ta muri, nan kaba drecha kaminda na Boneiru. Ke e speed ke ta bay. So nos ta papiando awor di kayanan tiki principal, ai nos ta papia di kayanan den barionan. Binnenwegennan, si. Ku ku ta malu, ni tampoko esunnan ku si pone nobo. So ta yen bario ku tin kaya, un tin kaya asfaltá. Si, hopi, hopi bario tin asina ei. Na, mi gobièrnu tin a tin intenshon un par di barionan nan a papia di di na fina Belnem, fina Belnem pa nan kuminsá drecha un par di kaya. Pero mester tin gewoonweg a pa mi nochi un plan struktural mester traha anto mester mantené na dje. Si Hulanda bisa e tin e sènnan disponibel, anto mester traha gewoon un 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 stringente plan van aanpak anto ehekutá e kos aki. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi Michael bon tardi Ever Zaragoza. Bon tardi Ever. Evert. Michael mi ke pidi bo un fabor no na nomber di e pueblo di Boneiru aki pasobra bo ta taxateur bo por hasi un taxatie pa mi cuanto cen e snoepreisje a sali di bai Hulanda ei anto taxateur tambe cuanto cen a sobra ora cu nan a traha e retorno mas chikitu pasa un feliz tardi. Eber, danki pa e yamada. E pida ku por ta ku bo no sa, mi ta un taxateur van onroerende goederen. No di teken. No, no, esei, esei jammer ku, ku. Pero el a pode contesté. E viaje ta den bo begroting di Eilandstraat. Sí, nan ta begroot, sí. Sí, nan ta presupuestá, goedgekeurd, delantá. Sí. Esun di, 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 di. Rotondo, si si lo bo, pero mi ta kere come hombre tiene Angelo. Angelo tiene, Angelo tiene, si, te punto Angelo. Oyente bo ta liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na bo invitado. Bon tardi. Uh, si, mi te hace un pregunta, no, na e Michael. No, bai. Uh, paso e por ejemplo que tabla ten ese e aparato di administrativo di gobierno di Bonaire aquí. Mi mester por tin un idea mas o menos con e cosnan ta bay. Awor mi kier haci e un pregunta, dicon e mentalidad di e trahadornan di dunador di servicio den gobierno, e parti administrativo anto, pa atende e necesidad cu requisitonan cu e pueblo tin pa permit, loke sea, dicon nan ta asina atrasa mentalmente cu nan no ta riba e nivel kapasitá pa duna un servisio adekuá pa lokual ku e pueblo ta paga nan na impuesto, ku ta paga nan un salario. Tur fin di luna pasobra ta plaka di impuesto nan ta haya, nan mester tin esei tambe. Awor dikon nan ta asina atrasá mentalmente ku nan no por ya desaroyá nan mente pa bira riba un nivel pa sa kon pa duna e servisio pasobra si nan no duna e servisio ta ke permit nan regla e kosnan pa pueblo tur ta p'esei Boneiru ta stanká. Desaroyo ta stanká, pero ya, no ta e extranhero so nan tin ku sirbi, nan mester sirbi e habitantenan di Boneiru tambe. P'esei nos mester siña komprendé, pasobra nan ta mas tantu tras di extranhero, e penshonista, hendenan ku ta bin fecha afó pa yuda nan. Anto e habitantenan di Boneiru mes, nan no ta hasi nada, anto esei ta e problema ku tur kos ta stanká na Boneiru. Anto ta di lamentá ku nan ta kobra un salario tur luna sin produsí nèt nèt nada pa e pueblo aki. Felicidades. Ok, ya mi pregunta ta dikon segun bo e mentalidad? Wak, en primer lugar, danki Boy. Ami, ami ta e ultimo hende ku por papia di empleado, ambtenaar of hende atrasá. E kos ei lo bo no por tender for di mi boka pasobra mi ta respetá tur ambtenaar i ami tabata un ambtenaar, mi a kuminsá tambe di abou. Anto m'a yega te kaminda ku m'a yega. Nochi e situashon den e ambtenarenkorps, den e ambtenarij, tin ora e no ta dependiente di e ambtenar mes. E liderato. E liderato, si. Anto te nan nos mester wak. Piská ta putri pa su kabeta. Su kabeta. Exactamente. Oye, bo ta ria. Saludos. Pregunta pa Michael Peters. Dal bai. Akinan ku Tocayo. Tende Michael. Sí, uh, un pregunta. Eh, Michael Oberti. Sí, sí, sí. Tocayo. Ah, Tocayo, un bai. Sí, Tocayo. Perdón. Tende aquí, Tocayo, un pregunta. Uh, por ejemplo, eh, nos bisa e cos como va papia di erfpacht, si bo bende bo cas, mi se vai pidi permit of zo na RNO. Você ta bouw di un nomber di un compania, anto va bende e aandelen. Un tin mester bai e ora na RNO, toch? No, wak, tin un hende si ku ta erfpachter. Esun ku ta haña erfpacht tur aña riba su nomber. No, e ta riba nomber di e kompania. Awel, e ora, e ora, esun ku ta representá e kompania, e tin ku, e tin ku hasi petishon na nomber di e kompania. No, bo ta kambia gewoon direkteur, no? Bo ta bai, bo kambia e direkteur, anto bo bende aandelen. Dus, no tin mester bai ora ei. Bo ke men e tereno ta keda, bo a bisa e kompania yama Nochi. E tereno ta, e kompania yama Nochi NV. Pone un holding of bou di un NV. Ma kompania, Nochi NV tin e tereno. Anto, Michael ta kumpra e aandelennan di Nochi NV. Korekto. Ke men ora e tereno ta keda riba nòmber di Nochi NV. En ta kambia di doño eigenlijk. Ja. E ta keda nochi así, ora si bo mester bai. Pa draag af e e aandeelnan, e ta keda bo e nomber di e compania. Sí, ta keda, e Ma comprende bo, sí, ma comprende. Bo sa, Tocayo, mi no a pensa riba esei, pero mi ta kere esei ta un un kabuya ku notario sí lo mester sa di dje kiko tin ku sosodé einan. Awel, si, ta un heetensbruggetje, no? Ablief? Kon a surgi dan? Aki den mes. Te kwe poko bo ta papia bo ta beskòp bo ta papia demai. Si, kon yama esun e guy ku tabata traha nan di anterior. Kadaster? Di anterior. El a bin splika e koi den e programa ki mes hopi aña pasá. Te ku mi mes a intervení den e momento. Unda e ta traha? Ai, e ta den partido UPB. No, pero wak, tin un kos ku bo tin ku tene kuenta kuné. Akinan tin algu ku a bai na vigor entrante dje sinku di yüni 2020. Ku bo, pa bo bende aandelen di un NV ku tin un pèrmit, bo mester pidi pèrmit pa bo bende aandelen, pa bo bende Ah, mas sí, sí, mi sí. ta kòrda. Ai. No, pero Tocayo, mi ta kere ku bo bo pregunta ta hopi válido, sí ku nos tin ku bai wak esei mas mihó. Wak, ami no ta traha den e kos aki. Pero e ta e ta interesante pa sa si kon esaki tin ku tuma luga. Mi ta kere ku ta un un kos ku nos mester bai wak esei, pero mi ta kere ku tin un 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 solushon p'e si di un manera of otro tin un solushon p'e. Ya, ok. Ta bon bon pregunta pa pa bo kana kuné. Pasobra e ta den e diskushon lo e bini. Bo dibi puntra komo sa hasi kuné. No, pero en bèrdat e e pide ta mi ta kòrda e nòmber. Bo ta por bisa e nòmber? Bo ta traha na ta traha na drop? Sí, e tabata chef of kiko. Bo ta di Miguel Martes, bo ta di Andres Kok. Sí, esun di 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 yu di Fermina, ki amé. Yu Fermina? Ki ta Fermina yu? Livingstone. Ah, Liv, Jeffrey. Jeffrey. E a bin splika e kuei aki den. Te ku te ku e dia ei ami di kuné ke men ku den futuro si mi ke bende aandelen ta abo ta bai disidí. Of bo tin Ke ku di ku mi, ya! of bo tin ku informá nan ku bo a bende nan. No, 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 bo tin ku pidi pèrmit. No, mi Algu ta así. kere, si, si, Sigur si no. ta hopi leu. Sigur no. Bo a kuminsá no meno sa, bo no ta obligá di pone nòmber di aandeel. Asina e ta ta, el a splika aki den si. I mi mes a intervení n'e momento ei, mi di kuné, Bon, ke men ku den futuro si mi ke bende aandelen den mi kompania, ta abo ta disidí. E por bira korupshon. Ya. No, pero mi ta kere. El por a bis'é, mi ta duda, pero e tin un base legal pa bis'é. Mi aandeel ta mi aandeel. Gobierno nada ber ku mi aandeel. Oyente, oyente bo ta na liña. Si, abo ta bezig, si, sorry. Oyente bo ta na liña. Ku alivio. Mi a yama pa dis pa bisa lokual ku Zaragoza a papia hoy na nomber di pueblo boneriano sakando Alipio for. Alipio no ta den e pueblo boneriano n'e momento ei. Ya bo, ta pueblo boneriano minus Alipio. Anto mi ta haña straño si komo Michael Pieters komo un miembro di Konseho Insular ta permití un hende yama pa yama e ambtenaar na atrasá mental. E koe hamas y nunca esey no mester pasa mas na na radio. Pero ata ata Michael a a comienza. Awor si awor si mi ta comprende pero e persona cu a yama. Ah ok E koe mester pasa hamas hamas nunca mas pasobra bo ta balta calke hende e koe no ta bon. Sigur sigur. Danki. 100%. Mi ta aprecia cu Alipio ta contribui pa e vocabulario cu ta un yama un oyente ta yama no tin mester bay asina leu bo ta ofende hende. Bin cu bo punto di problema y pa aclaracion pero berdad no tin mester di bay asina leu di yama hende payaso cu cosa cu hende no yuda nos cu nada. Oyente bo ta nia. Anochi Michael. Bon tardi. Un bon tardi. Un bon programa pasobra aki na Boneiru no tin hopi suidadano, no suidadano pero bonoriano ku ta pidi un erfpacht i tòg nan no ta haña el. Awor ki sigur ku no. Mi no por komport'é dikon, pero esei ta basta tempu kaba. A Michael, mi kier a trese esaki dilanti pasobra e kos aki ta preokupá mi hopi. Ato mi ta haña ta un abusu nan ta hasi ku un empleado ku ta duna un bon servisio na Boneiru. Mi ke pa bo splika e pueblo bonoriano aki dikon nan a kitia bo for di trabou i bo tabata tin shete aña largu ku bo tabata ku bo tabata duna un bon labor aki na Boneiru. Bon, e pregunta ta pakiko nan a kita e trabou? Si, pero ku si ku ta politikamente of ku ta un mal trabou bo a hasi. Anto no ci despensá un ratu tambe. Michael, mi tin un propiedat. Mi a laga dos taxateur taxere pa mi na un florin. Anto tin un di nan ta bini ta bin taxere pa mi na djes plaka. Mi kier a puntra bo, e propiedat ku mi tin ta mi propiedat. Ami no a ni pidi, mi no a pidi e hende pa bin kumpr'é. Ami ta bendele pa un florin. Awor ta di una ta sali un taxateur pa taxere pa dies placa. Pa mi no ta importa mi ke por ta den Santana, ni cu e ta na Bolivar, ni cu e ta na Washington. Mi ke pa bo splica mi cu e tereno propiedad ey cu ta mi tereno. M'a comprende bo pregunta, m'a comprende. Oh, ok, so, masha danki. Cuminsa, esun prome, pa kina kita over trabou? Politicamente? Sí, no, claro, un slag sí, un slag politico. Sí. Esun di taxeer. Sí, wak, um, cada hende tin derecho di pidi loke nan ke pa loke ta di nan. Sí, punto. Ja, otro, otro cos ta kiko e realidad ta. Sí. Ja, manera Ibi ta bisa, si su tereno e ke bendele pa un florin, pero e realidad e ta bal djes placa, esey tin ke mende ku bo chens pa un hende bai kumpra bo tereno pa un florin ta hopi chikitu. Sí. Of, of e ta keda den kumpradó pe bai ku bo pa un Of, si, florin. e, sí, ese kumpradó disidí, pasobra mi ta paga un florin, maske ta karu, pasobra mi mester dje tereno pa. E ultimo. Dal bai. Oyente. Bon tardi Michael, bon tardi Nochi. Aki ta papia Alfred. Mi ke puntra Michael no, si enenan ku tin tereno propiedatnan grandi, ku nan tambe ku ta bai bende nan terenonan, nan tambe tin obligashon di verkavel i bende ku tur e infrastruktura kla kaba òf ta kon òf nan tin ku laga esei pa gobièrnu? Danki. Danki. No, nan tin. Tur hende ku ta desaroyá un proyekto mester traha infrastruktura. E tin ku traha infrastruktura e mes, anto si si despues bin resultá ku e kayanan ta bin sali riba riba kayanan di gobièrnu, nan por hasi petishon na gobièrnu pa gobièrnu tuma e kayanan over. Sí, pa Pero un gobièrnu ta simbóliko. sí, bo ta tuma e over bia nan ta antes a wende un florin, pero bo bo infrastruktura bo tin ku traha sí. Gobièrnu ta tuma e na tera. Sí, manera Sabadeco, tur e den Jeffy, tur e lugánan ei. Bo tin ku. Abo, abo komo Paso si bo no draag e over e e e e kayanan, abo ta keda paga grondbelasting p'e si. Sí, korekto. Bo debe paga p'e. Sí. Pasobra e ta wòrdu konsiderá komo un propiedat di bo. Michael, mi gradisí bo, nos a yega na fin. Danki Nochi. Nos ta tin un programa hopi ilustrativo, mi ta spera ku otro un bia ku nos por hasi apelashon riba dje ku bo t'ei. Masha danki i nos a tarda un tiki pa bini, pero. No, no, bo t'ei. Nos t'ei si, danki. Shownan te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.